Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, nibak malam yang mulia nyoe, Allah memberi kesempatan kepada geutanyoe banmandum untuk sama-sama talangkah u teumpat yang sangat-sangat mulia nyoe. Artinya, saboh tempat yang sudah dijadikan sebagai tempat belajar, mengenal tentang makna tujuan hidup yang sebenarnya, tujuan daripada Allah menghadirkan kita ke dunia. Di mana pun itu tempat didirikan, baik di tengah-tengah manusia ataupun jauh daripada hiruk-pikuk kesibukan manusia, kesibukan kota, tetap tempat beurangkapat nyang bak teumpat nyan na belajar ilmu agama, pengenalan diri manusia tentang Allah, tentang Rasulullah, tentang syariat Allah. Nyan teumpat nyan siang dan malam dalam maunah, dalam maghfirah, dalam penjagaan Allah, termasuk teumpat geutanyoe nyoe. Karena na meutuléh dalam catatan daripada salafus saleh nyang neupahami daripada haba baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tulisan Ribatul Ilmi min Riyadil Jannah. Satu tempat, satu balai kecil yang tidak mewah, rangkang bahasa tanyoe, jambu bahasa ureueng kampung. Walaupun tapeugét daripada bak pineung nyang aleue jih bak trieng, nyang hana soe galak watée dingieng di ateueh teumpat nyan, tapi keutahui ka lheueh neupeugah, tanyoe malam nyoe taseutôt haba Rasulullah, tapeugét maulid, bahkan dalam lampôh dayah, kiban cara geutanyoe taragukan di ateueh nyang beutôi, nyang datang dari Allah, nyang neupeugah sangat beukuran. Ribatul ilmi min riyadil jannah. Balai sederhana yang tidak ada harganya mungkin bagi ureueng-ureueng nyang hana ureueng ramé, ka wajib kepadamu untuk merasakan yang namanya kematian. Kapan itu? Allah yang lebih tahu tentang kejadian yang sebenarnya. Taulang lom, balée brok nyan nyang hana soe miet. Nyang geupeugah dia masih mau berpegang teguh terhadap Al-Quran dan percaya dengan kebenaran yang telah disampaikan oleh Rasulullah. Balée brok nyan, brok bak ureueng. Andai kata na balée beutôi, wa tariqu ilal jannah, ilmu, jalan menuju dalam surga adalah ilmu agama. Maka sayang kepada geutanyoe nyang hana toe lé, geutanyoe hana tapeucaya lé nyang Rasul bak sidroe meureutôh droe. Keuneulheueh buet Allah Taala neucok keusimpulan, neuyue sempurnakan dalam perjuangan Rasulullah. Dalam kurun waktu relatif singkat, hanya 23 tahun lebih sedikit, Rasulullah yatim dan galak that-that, hana péng tamita, pike kiban cara acara beujadeh, tapi lé geutanyoe hék teungku preh teuh balée hana trok daya beuet. Nyan pengkhianat teungku. Kamu berbicara sayang ke Nabi. Ureueng sayang ke Nabi pasti dia mencintai yang dicintai oleh Rasulullah. Tidak ada yang lebih Nabi cintai kecuali ilmu agama. Akhirnya warisan daripada orang-orang yang disayangi oleh Allah. Maka bak Allah. Hana soe keuneuk paksa geutanyoe. Barangkasoe jeuet peugah haba, barangkapeue jeuet geupeugah cerita. Tapi kalau Allah tidak memberikan kekuatan untuk hadir, sampai kapan pun kita tidak akan pernah hadir. Maka berlindunglah kepada Allah. Dan neuduek lé 2 minét, 1 minét jeuet. Ha, meunyoe jeuet duek lé 1 minét, ha, nyan ka musyawarah. Ha, ka musyawarah ngon lôn. Ha, tajitanyong bak Allah Taala, tajitanyong bak malaikat Mikail kiban. Ha, meunyoe memang ujeuen, jadeh ujeuen, tamita teumpat laén nyang aman. Tapi insya Allah, Allah han geupeukeucewa geutanyoe meunyoe biet-biet lillahi taala. Meunyoe neujak malam nyoe keunoe, lôn pih ka lôn turi-turi that. Ha, saya juga bukan ahli. Bèk ilèe tapeugah geutanyoe, Imam Ghazali ka lheueh geupeugah, "Kalau seandainya saya diberikan usia yang sangat lama, saya mati setelahnya manusia meminta saya, kalian meminta saya untuk membicarakan iman dan Islam." Karena hana meureumpok kamoe tabi, hana meureumpok duek-duek lagèe nyoe tabi. Nyoe kamoe thon-thon nyoe baru tarumpok duek. Semoga Allah Taala diijabahkan doa geutanyoe malam nyoe. Supaya lé geutanyoe bèk jeuet keu manusia nyang meuleceh dan geutanyoe menyimpang dengan aturan Allah. Itu bertanda banyak nikmat yang menghancurkan perjalanan pulang kepada akhirat. Leubeh gèt bèk na sapeue. Leubeh gèt bèk geujok sapeue lé Allah. Meunyoe ngon gara-gara nyang neujok nyan, meugang ata nyan, insya Allah hana geuingkar janji. Pasti akan geupeuturi geutanyoe deungon nuraka Allah. Nuraka donya udép susah. Nuraka kiamat lheueh susah. Han tateu'oh peuglah droe deungon azab Allah. Beureukat mukjizat Nabi Muhammad, dengan beureukat, ditanyong ureueng, ditanyong hi ureueng, ditapeugah jilbab, kana lungkai dalam. Ha, meunan lah kira-kira. Ha, buya teuka ujeuen nyan lé. Kan bulu teuh. Nyang keu nyan, tanyoe han ék tapeuaman droe, nyan ujeuen di ateueh bumoe Allah. Seumoga ngon beureukat doa-doa aneuk yatim, ngon beureukat karamah keumuliaan ileumèe nyang neukeubah lé Allah Taala bak gurèe-gurèe geutanyoe, bak abu, dan bak geutanyoe-geutanyoe pribadi, bacut-bacut sapoe. Hana neupeutreun ujeuen ilèe siat. Meupadum-padum minét, meunyoe ka lheueh acara nyoe ka trok tawoe u rumoh, insya Allah tanyoe akan tateurimong deungon lapang dada. Meunyoe biet cit neubri lé Allah, nyan hak Allah Taala. Maka inoe tabaca Fatihah tiga trok, ngon beureukat Allah Taala pasti geubri. Wala alaina. Turunkan hujan di samping kami, jangan Engkau turunkan kepada kami. Nyan na doa dalam kitab. Ha, pasti geubri lé Allah Taala. Ha, meunyoe ka nyang ka itreun, ka itreun lé siat. Nyang ineuk treun, ha, bihim ajmain wa ila ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin, wa ila hadrati man ajadina hadhihi tariqata wa usulihi wa furu'ihi ya rabbal alamin, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li muallimina kullihim ajmain, wa liman ahsana ilaina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya, hai, nyang duek-duek haba. Meunyoe ureueng droen neupeugah haba, biar peuidin, tapi bèk inoe. Ha? Sabab droen neupeugah haba kan, sayang mak tanyoe likot. Mengganggu. Jadi tanyoe bék jeuet keu ureuëng peukaco. Hana payah jak keunoe jak kaco. Peugah haba jeuet, tapi bék deungoe gob. Peugah ju haba beuraya-raya, tapi bék deungoe lé ureuëng laén. Kiban cara, meunyoe peureulée meunan, enteuk tameurumpok dua teuh. Ataupun meunyoe reuncana maén kan, ipat. Ipat tagoe jih. Awak jih ka maén bola ipat. Awak payah bakong malam-malam maén bola nanti uroe. Ka. Mak dan ayah, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, malam nyoe semoga geutanyoe neupuruh lé Allah untuk mengambil sebahagian kecil ubé nyang mampu tanyoe cok meunurot hak droe geutanyoe, meunurot jatah droe geutanyoe. Semoga Allah mengizinkan kita, mengizinkan ahli keluarga kita, mengizinkan kepada sanak keluarga kita untuk mengambil walaupun kecil daripada warisan yang telah neutinggalkan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alangkah cukup bangai geutanyoe tacok warisan Iblih nyang han seulamat geutanyoe, tajak beuh warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga geutanyoe terpilih menjadi orang-orang yang mengambil warisan Nabi Muhammad dengan maunah Allah, yaitu mengambil ilmu agama, ilmu yang berbarakah, ilmu yang barakah, yang bermanfaat fid dunya wal akhirah, insyaallah. Yang geutanyoe muliakan, kepada Abu Rohani geutanyoe bersama beserta Umi dan juga keluarga, yang geutanyoe muliakan segenap para dewan guru yang na di tempat yang mulia nyoe, baik guru tetap ataupun guru yang hana tetap, inong dan agam yang saban-saban telah melakukan tugas-tugas mulia siang dan malam. Semoga gurée-gurée geutanyoe dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah di dunia wal akhirah, beuneupeumudah sabe urusan di Allah, supaya lé geutanyoe bandum bék jeuet kepada makhluk yang peugét masalah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, terima kasih kepada bandum gurée-gurée kamoe, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim yang ka tameutem-tem bekerja sama untuk tapeuseulamat putra yang mungkin geutanyoe selamatkan. Walaupun kita tidak bisa menyelamatkan semuanya, tetapi paling tidak kita telah bekerja menyelamatkan kaedah-kaedah agama Allah, walaupun itu hanya, tetapi itu sangat bermakna. Karena nyang nan agama hana nyang ubit, mandum rayeuk. Sama silagée desya. Nyang nan desya hana desya ubit. Mana geupeugah desya ubit, desya rayeuk, di hadapan Allah semua desya itu salah. Desya rayeuk nyan mak jih nyan makhluk yang sangat neubenci lé Allah. Makhluk-makhluk Allah. Meuribée, meureutoh ribée thon, puluhan ribu tahun, Iblih jeuet keu gurée para malaikat. Tetapi hanya dosa yang sangat singkat dia lakukan. Han item sujud keu Nabi Adam. Tiga han item sujud, geusuet lam syeuruga, wajib tamong neuraka. Ci bayangkan salah tanyoe. Nyang keujeuet bék bangga teuh, bék tapike tanyoe hana desya teuh. Kon saboh watée hana taseumayang. Kon saboh rakaat geutanyoe tatinggalkan seumayang. Satu sujud yang kita tinggalkan, santeut pangkat ngon Iblih. Iblih tiga sagai han sujud keu Nabi Adam. Sampai ngon kiamat hana geupeuamphon lé Allah. Karena ka lagée nyan neupeugét keuputusan di Allah. Allah tidak menzalimi siapa-siapa daripada makhluknya. Tapi Allah punya hak. Tanyoe hana pat protes. Teukeudi taprotes that han meunang teuh. Nyoe geutanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk nyoe, geutanyoe nyang ka dewasa-dewasa, nyang kana aneuk, kana lakoe, kana peurumoh. Bahkan geutanyoe ka balek-balek teudong. Meunyoe peue laén tateupeue goe pike, peue laén ék goe tapeubuet, pakon seumayang han ék tapeubuet. Neuci bayang siat, neuci ingat-ingat sigohlom teulat. Mantong na hak tanyoe tatamong syeuruga. Mantong na jatah tanyoe talakée syeuruga bak Allah. Meunyoe hana syeuruga ka teuntée neuraka. Hana soe keuneuk theun neuraka nyan. Tetapi geutanyoe mantong aman teungku deungon keusalahan. Meukiban cara tataubat, Nabi Yakub jai salah, teungku treb ka tatinggai seumayang. Kiban cara lé ngon bék tinggai lé. Na cara peugah teuntée. Cara bak Allah. Lakée mohon bak Allah. Tapi watée ka tamohon bak Allah Taala, peugleh droe lé. Cara peugleh droe hana cara laén. Sama tuboh tanyoe, sama até. Tasama anggota baten geutanyoe nyang geuboh nan deungon até. Peugleh desya nyan lagée tasama meunajih peue-peue laén ngon peue tasama deungon iéleumé agama. Até tanyoe ka meunajih deungon beureumacam-macam desya, darah geutanyoe ka kuto deungon beureumacam-macam syubhat. Maka pulang bak Allah, beugeupeumaáh. Kiban cara, bék lé taingkari. Lheueh nyoe, nyoe lagée ramé teumalam nyoe tajak beuet, beumeunoe jak bak majlis taklim. Bék peugah-peugah jiôh, Teungku. Uroe nyoe tapeugah jiôh. Teungoh uroe kiamat han trok-trok tatamong dalam syeuruga, keucuali si iéleumé agama nyang tukang mé tanyoe meupeugah. Wa tariqu ilal jannah ilmu, jalan masuk dalam syurga itu abadi kita dalam ilmu agama. Maka oleh karena nyan, taulang lé treuk, seumoga geutanyoe roh dalam kawan ureuëng teubiet lam seupôt, tamong lam peungeuh. Nyoe ka tatamong malam nyoe. Nyoe geutanyoe malam nyoe ka bergabung dalam cahaya kebenaran. Artinya cahaya ilmu ka talop lam lampôh dayah. Tanyoe nyang ka tuha-tuha tajak bak majlis taklim, nyang mantong muda-muda dum bilék nyang pat. Tanyoe nyang baru bak bilék teuh taih, tanyoe nyang gohlom-gohlom kawin woe keunoe u dayah. Nyang muda-muda mantong, tanyoe nyang agam-agam, jak barangkaho adoe meutuwah. Meuseu teukeudi tajak ék beuet siat, óh lheueh nyan tateubiet tajak jieb kupi kareuna geutanyoe hana meupeuraturan that. Woe u dayah, éh dayah, ngat na suboh. Ngat na ureuëng pugoe teuk, ngat na ureuëng jaga teuk. Dang-dang tawoe, tawoe dari dayah untuk tajak keurija bak teumpat biasa, tajak u lampôh dan lain sebagainya. Taék beuet siat. Taubat. Tapi Iblih peugah bék katem, keunong peungeut na. Iblih idhab. Iblih nyan kan syara tanyoe, Teungku. Iblih nyan musoh nèk teuk. Tanyoe seubeunarnya makhluk syeuruga beuh. Nèk tanyoe lahé lam syeuruga. Nabi Adam ngon Siti Hawa geucipta lé Allah Taala dalam syeuruga. Tanyoe dasar makhluk syeuruga. Teuma jak u donya nyoe hanya untuk menjelaskan persoalan geutanyoe. Beuna tidak geutanyoe khalifah ataupun han. Geukirém keunoe u donya lé Allah Taala geuyue peugét pembuktian. Jak u donya tanyoe peue reuncana woe dalam syeuruga lom, ataupun jak u donya karena i donya nyoe dua meusapat. Nabi Adam keunoe u donya, Iblih juga rhot u donya, trok keunoe u donya meusapat-sapat. Ho tawoe tanyoe, nyoe geutanyoe nyang na malam nyoe, nyoe ho tawoe nyoe. Nyang jeulaih mandum payah woe. Ho tawoe, toh tapiléh. Meunyoe piléh Nabi Adam, piléh iéleumé. Meunyoe piléh Nabi Adam, piléh Nabi Muhammad. Meunyoe piléh Nabi Muhammad, piléh agama. Meunyoe piléh agama, keubah donya. Peue treuk makna keubah donya? Dunia bukan tempat yang selama-lamanya. Dunia hanya hadir untuk sementara. Geutanyoe tajak buktikan nyang bahwa han lalée tanyoe ngon donya, sebagaimana janji pertama kita dengan Allah. Tapi, meunyoe taneuk woe lam nuraka, hana payah jak tahong. Untuk tamong nuraka kan, siuroe taduek bak jambu jaga, lheueh suboh tateubiet bak jambu jaga, na kupi, hana kupi, tadeumam inan, bék tawoe-woe, seumayang bék, sapeue bék, duek mantong inan. Meunyoe maté lheueh maghrib, insya Allah trok lam nuraka. Hana payah le that bangkai. Siuroe hana taseumayang, hana payah siuroe. Saboh rakaat tatinggalkan seumayang, sudah cukup bagi Allah menghantarkan dirimu dalam neraka Allah, karena geutanyoe ka seb syarat salah. Ha. Maka nibak malam nyoe, terima kasih kepada gurée-gurée bandum nyang ka neucuba, neutem, neusaba adak ban beurangkaban cerita tanyoe. Karena nyoe tugas. Nyoe kaméng lé tamong lam lampôh gob itu biasa, biasa keudroe. Na salah. Karena kaméng. Tapi tanyoe lé tapeubuet salah nam susah mantong, nyan mantong nyoe ureuëng. Ha? Até tacutiet droe keudroe tasakét. Ureuëng droeneuh semoga benar-benar manusia utuh. Kon siteungoh arwah. Ha? Ha. Nyoe ureuëng lé ureuëng droe ngon kuteungoh peugah haba. Nyoe. Ha, bantu hék tapeugah haba ka ma'om. Hék tapeugah haba keu awak i lampôh jeurat. Meunyoe nyoe ureuëng berarti tapeugah, meunyoe kon, ka keuh. Ha, teuawoe. Ilôn salah tamong malam nyoe. Ha, roh meuyak duek lam kawan, nyang kawan burung. Ha? Teuma meunoe, sigohlom tapeupasti nyoe ureuëng ngon kon, na pat tanda jih. Nyoe ureuëng droen ureuëng peue kon, manusia peue kon tatanda inoe. Kiban cara tatanda biya, tayue hôi céléng lé. Ha, inan meuhi ureuëng ngon kon. Gét geupeugah lé Teungku Sabi bunoe, ha, inoe geujak ureuëng nyoe geujak mé céléng, kon keu lôn, kon keu aneuk yatim lôn. Walaupun cukup beurhak meunyoe lôn cok seudeukah droen lôn puwoe keudeh u dayah. Meulimpah jai ureuëng peureulée. 500 kureueng bacut. Mungkin nyoe ka trok 500 droe. Ka lam 3 uroe nyoe lôn kalon, artinya na ureuëng peugah-peugah, na geulapor lé dewan guru, na meutamah-tamah ureuëng barô. Ha. Teukeudi na neujok seudeukah lé ureuëng droe lôn puwoe u dayah, leubeh beurhak, tapi han lôn puwoe. Karena beugét nyan aneuk lôn. Ka trok sajan lôn, aneuk lôn, keuluwarga lôn, nyan berarti nyan urusan lôn lah. Ha, meunyoe droe neujak, ha, hana payah lé jak keudeh u Jeunieb. Nyang pat lagée neupeugah lé Abu bunoe, inoe pih na aneuk yatim, nyoe awak nyoe nyang duek-duek nyang pat. Lapan droe. Lapan ni sagai. Lôn tanyong bak Abu, padum droe Abu awak nyoe? Lapan. Lapan droe, dubnoe ramé geutanyoe, nyang rumpok deuk, berarti kon ureuëng. Ureuëng droe. Na eu teuh lôn dong peugah droeneuh. Na eu teuh droeneuh. Ya, kepada panitia, neutulông jak lihat, nyoe Teungku nyang taneuk peugét di Aceh Utara. Rumoh. Ha, karena dalam BMU nyoe sistem kerajaan. Hanjeuet le that pendapat. Ha, makanya nyang jeuet keu ketua, nyang jeuet keu pengurus, ureuëng-ureuëng nyang siap lahir dan batin. Karena bak BMU hana gaji teupeu. Nyoe cara-cara tanyoe, aneuk-aneuk muda nyang ka bergabung dalam BMU, meusiribée péng hana gaji, nyang le habéh péng droe. Nyan jak barangkaho treun keunoe treun keudeh, nyan amal. Maka, nyoe inoe geujak ureuëng nyoe, semoga dengan kehadiran tanyoe malam nyoe ramé-ramé, bék neujok 1000 2000, han lheueh rumoh. Cukup seudeh ureuëng gasien aneuk yatim nyang hana rumoh. Ha, nyoe nyang na jatah kali nyoe, Aceh Utara, Aceh Timu, Aceh Pidie, ya. Oh kon, Pidie Jaya. Nyoe lam buleuen nyoe lhée nyang ka tateurimong. Teuma ureuëng nyoe gohlom teuh, gampông teuh. Nyang jelas na jatah. Péng ka na biya, nyoe teungoh tamita. Berarti ta ureuëng droe nyoe rhot keu ureuëng nyan, keu ureuëng nyang tatujukan. Meunyoe tabagah sipéng, bagah yue tapeugét. Kiban lé rumoh BMU nyan. Ha, péng céléng, karena na péng dari keluarga, dari saudara geuhnyan nyang geujak meuranto di Himalaya, meureumpok ngon lôn. Nyoe meunyoe na peutanyaan, pakon lé BMU rumoh-rumoh laén dum beton, pakon rumoh nyan semi permanen. Tapi lôn gampông nyan hana lôn tupat. Sabab dari phon peugét hana trok lôn sampai seurah rumoh hana lôn inoe. Ayah nyang na jak watée nyan beserta rombongan dari pusat. Péng nyan 15 juta neujok lé saudara geuhnyan, keluarga nyang na di Malaysia, neumeureumpok ngon lôn watée na acara Himalaya 3 thon, oh kon, kon 3 thon. Daerah 2 thon, 3 thon, 4 thon nyang ka u likot, leubeh kureueng. Sigohlom Covid. Ha, bak acara pengajian, neujak abang nyan neupeugah, "Abiya na péng bak lôn 15 juta, tapi lôn berharap nyoe péng nyoe neupaké u Paya Bakong. Na rumoh saboh nyang payah tapeugét, péng droe lôn han sép. Nyoe ka hék lôn céléng-céléng dubnoe nyang na. Ék na cara, Abiya, neubantu deungon BMU bacut treuk?" Insya Allah lôn peugah. Neucok péng nyan, nyoe pat nomor rekening, neukirém bak rekening BMU pusat keu bendahara. Tawoe inoe ngon treuk, insya Allah Taala, lôn musyawarah trok keudeh, kiban cara rumoh nyan tapeugét. Trép keudeh beularut-larut. Péng ka neukirém, teutapi jadeh han jadeh. Pakon hana soe treun u lapangan, hana peungurus. Kon hana tapeugét, hana peungurus. Meunyoe aktif peungurus Paya Bakong, insya Allah Lagée pat laén, lagée di Aceh Timu, di Aceh Pidie, siat aju na rumoh. Karena ka hana mungken jipo lôn jak kirém labang sikilo dari Jeunieb keunoe Paya Bakong. Geutelepon lé utôh, "Abiat, labang ka abéh." Kubeudôh lôn, kuteubiet keudè, kubloe labang. Idéh Jeunieb kubloe. Kujak intat keunoe, ka teungoh utôh. Bon cit bayang dari Jeunieb tajak taintat labang keunoe. Ha, meujan lheueh rumoh. Tugas pengurus cuman menjaga bangunan. Karena nyan amanah gob. Bék sampai lheueh talheueh rumoh han tamah hana lheueh lé. Ha, nyoe pengurus nyang na di Paya Bakong, lôn pribadi berterima kasih ureuëng droen ka bergabung. Ha, semoga bak saboh watée singoh tanyoe tareumpok peugét acara khusus, bak watée-watée nyang laén lheueh raker baroesa. Keunoe ka dua boh. Nyang teuingat lôn dua, rumoh Lumboi Lhée ku ban teudong BMU, rumoh Lumboi Lhée u Matang Kuli rhot. Cuma hana lôn teupat lé pat rumoh nyan. Semi permanen cit. Nyan beutôi-beutôi payah jak dari Jeunieb. Sekjen lôn, sekjen BMU payah geutreun droe geujak ceumeucét poh 2 malam. Nyan ban tanggong jaweueb awak sagoe nyoe. Lheueh bloe cét, dudoe gadôh cét. Ipeugah lé awak RPT ka lheueh iba, tapi hana iteuho lé hôi puwoe. Berdasarkan pengalaman nyan, kamoe han teujeuet lé, sabab payah meutamah péng laén. Bak ureuëng laén han teujeuet lé lakée, mau tidak mau korban lom. Ma hana takira korban, karena nyan ka keu seudeukah, ka amai teuh. Meunyo na péng bak lôn, lôn jok bak lôn, meunyo hana bak lôn, lôn lakée bak ayah. Ayah rumoh i pulan ka masalah, nyoe péng ka payah tatamah. Pakon meunan, ka keu meunan ayah. Padub treuk payah tamah, 5 juta. Ma peugah hana meujok-jok, hana péng, ambo saba siat. Bak ayah pih hana péng. Nyan teuka hana lagée nyan payah mita lom. Nyoe malam nyoe ma baru ban tatôb donasi untuk Aceh Timu. Lam minggu nyoe, lhée uroe nyang ka u likot, baru tatôb untuk BMU Kuala Simpang. Dan nyoe ka geumulai peugét rumoh ureuëng gasien nyang geupinjam pakék lampôh sawét gob. Bak rangkang sawét gob geuh, aneuëk meulimpah cék-cék reuta-reuta nyoe. Neuci bayang meunyoe keuluwarga tanyoe meunan, seudeh that. Maka dalam BMU nyoe, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Kita berpijak hanya untuk saling tolong-menolong di ateueh peurintah Allah. Tatulông ureuëng bék roh geupeubuet salah. Sabab teuh geusaba lé bermasalah. Iblih ipeugrôp-peugrôp ureuëng. Iblih ipeugrôp-peugrôp manusia. Kiban cara beurhot dalam dosa. Semoga droen mengerti. Padub teuma kamoe jok, Abiya. Neujok ubé-bé ikhlas nyan, tapi beuleu. Hai tem ikhlas, hana masalah. Na pahala bak yo nyoe. Ha, bèk treuk kidroe ka awai that deungoe surah. Jimeuseudeukah ubé-bé ikhlas, bak ureuëng krin tang maté ka hana ikhlas. Tapi sayang keu péng. 5 ribèe geutiek geucok péng balek. Nyan teuk geucok péng balek kan 3 ribèe tujoh. Bak mata gong 10 tiek. Bèk lé na kaya gara kiamat, oh. Peugah bangai lôn tang tuha. Pajan si carông tu. Ha, keupada panitia, ci jak, ngat tangieng nyoe ureuëng peue kon. Meunyoe nyoe ureuëng le meurumpok péng Meulayu. Meunyoe siteungoh arwah, nurun nyan. Ha, soe nyang lakée meu'ah, nyoe masalah. Ngon soe masalah ka ngon lôn Allah Taala. Nyang bèk neupeugah hana, meunyoe hana ka meuninggai nyoe. Ha, meunyoe hana sapeue na, hana péng sajan nyan kon nyan. Bèk na peungeut malaikat. Geutuléh nyoe, "Ya Allah, Teungku nyang kriet-kriet neupeugasian ju keudeh nyang geutanyoe kiban rasa." Ka kumnoe sikrék. Jeuet meunan kumnoe? Pakon? Iya nyoe ka? Cukôp susah teuh jeuet keu ureuëng gasien ka? Ha, ma meunyoe teukeudi bèk meunan, ha. Céléng ka ijak. Bèk pura-pura teungeut. Ha, bèk teuk pura-pura hana teupeu. Ha, nyang hue céléng neujak bacut-bacut, neupeuduek bak-bak thot. Ha, ngat meuri ureuëng kriet neudong beutrép ngon kutupat bak geuduek. Neujok ju jeupô hana peue-peue, kon keu lôn nyan. Ai biya mupaksa that goe droen lakée seudeukah. Ilôn nyoe malam nyoe teungoh kumuprang jeupô. Ngon soe muprang biya? Ngon nafsu droen, kon ngon droeneuh. Tanyoe dua teuh hana musoh. Meumuturi dan dua teuh kiban cara jeuet keu baki. Tapi lôn malam nyoe teungoh lôn mupaki ngon nafsu droeneuh. Babah lôn ka ipeugah, até lôn ka iyue, tapi até droen han iteurimong. Ikei barangkaban geupeugah, tawa ribée kubi. Bék that jak patéh nyan. Ipeungeut neuh. Iblih ka iduek sajan geutanyoe, bék neujok. Meunan ipeugah, bék kajok, kan mangat that mita péng. Boh pineung keu murah ibloe. Macam-macam irawe lam ulée teuh. Nyan meukatik 10 ribée, teungoh beungoh ka tôb listrik keu. Macam ilhoh lé Iblih. Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya wa ya'murukum bil fahsya. Ayat-ayat kubaca hana yakin. Han yakin keu lôn tapi bék ragu keu Quran. Hana neupatéh lôn, hana peue-peue, neupatéh Quran teuh. Iblih dimeujanji bak manusia bék kajok papa keuh. Iblih ipakat manusia, ipakat dalam dosa. Tanyoe meuseudeukah teungku amphon desya. Nabi ka lheueh geupeugah, "Wallah la faqra liman tasaddaqa." Keu ureuëng tem meuseudeukah, Nabi geumeusumpah han papa, han gasien. Beuneupatéh syahram tuah. Maka nyoe inoe bak dayah tanyoe lôn ulang lom keupada bandum hadirin, muslimin wal muslimat, baik secara langsung ataupun online. Nyoe inoe di Paya Bakong lôn teupeue malam nyoe lôn jak saweue keunoe. Hai mak meutuah, ilôn seumu rayeuk ku malam nyoe phon barô trok ku keunoe. Man ék neujak lom, meubiya lheueh neujak malam nyoe ku eu akai ni lé. Ni jeuet ku musyawarah ku jak lom. Meunyo teukeudi hana moh saoh ku buet teuh. Hék teuh mantong tajak neupike tawa teuma tajak keunoe. Ireumpok sisat lom. Ha, roh meutamong jalan hana rumoh nyoe. Ha, jalan sampoe meucam jalan iko bah Jepang jameun. Hana merdeka lé nyoe. Ha? Neupike hayeue neuh that. Namun sinyal rah hampah nyoe. Lôn tanyong bak Abu bunoe. Ha, nyoe Abu keu nyoe na gampông lom. Na biya keunoe keu nyan na saboh gampông treuk. Lheueh nyan gunong ju, lheueh nyan beuna meriah. Rupa jih meunyo kujak u Takengon baroesa reunoe ku bagah trok. Hana lôn teupeue u likot nyan rupa jih ka Takengon. Nyan meunyo itreun gunong nyan, neupike neureumpok treun u gampông. Meunyo itreun rimueng, itreun gajah, teumalam kan meusidroe hana meusoe teubiet. Keupeue neukeupéng lom. Nyoe kon puya-puya droen kali treun-treun teuba. Ha, dan kali tameukaui-kaui, tameudoa-doa bèk treun lé. Hana peureulèe pih jak treun jih keunoe. Ha, meunyo pih meunyo ka tayue treun, itreun. Pakon itreun lé gajah ngon rimueng gampông. Ramè that ngon ka inoe. Ha, teuingieng, teuingieng miyueb idong ideh kan kaméng deuh lam rumoh. Ha, meunyo keu ureueng nyan hai pajoh. Binatang nyan hai pajoh ureueng ibadat. Kali meusumpah, rimueng meusumpah ngon Rasulullah. Han ipajoh. Kon watèe ngon Nabi Muhammad tok kali meusumpah jih. Masa Nabi Yusuf jameun ka ipeugah. Lôn han kupajoh ureueng-ureueng nyang takwa keupada Allah. Ha, nyan keuinan geuteupeue lé Nabi Yakub, Nabi Yusuf diilanya lé keuluwarga. Kon ipajoh lé binatang nyang na dalam rimba. Ha, neujok baju kon keu lôn, lôn ulang lom kon keu lôn. Keu soe? Keu aneuk yatim ngon keu ureueng gasien. Nyang lôn neuk peugah nyoe bak dayah tanyoe nyoe geuteurimong aneuk yatim, geuteurimong ureueng gasien. Berarti lôn jeuet lôn peugah lah keu ureueng nyang teulipon-teulipon, bèk asai na aneuk miet hana meu'oh saoh lam gampông, ka teulipon lôn. Geupike gobnyan lôn gubernur di Aceh. Abiya nyoe na aneuk miet yatim saboh gampông ka deuk-deuk droe hana meuho woe, ho kumè, kujaweueb neumè bak ureueng Islam. Kan maksud jih abiya muphom lôn. Ho kamoe mè lé. Ha, neujok bak ureueng Islam, bèk neujok bak ureueng kafé beutamong lam gereja tu. Kan maksud lôn abiya, ha, jeuet, neuk mè keunoe u Jeunieb, ya. Rencana meunan abiya, jeuet neuk mè keunoe u Jeunieb, mè hana lé ureueng Islam inan. Tapi mè mantong na ureueng Islam inan, hana payah haba. Sabab aneuk yatim, aneuk ureueng gasien nyan, geuyue tanggong jaweueb bak geutanyoe ramé-ramé. Meunyo sidroe teuh han ék memang, meunyo ramé-ramé ék. Ha, nyoe inoe Matang Kuli ka dua boh. Ha, saboh watèe nyan lôn kubeuhe aba. Ha, ku Haji Kabir. Lôn peugah bak Haji Kabir, bak adik. Ha, nyoe lôn jak-jak keunoe, meunyo na aneuk yatim inoe, kupiôh. Adak keu ureuëng droe na adoe lom, tapi meunyoe hana neuteurimong ngon yatim, ha, tameurumpok pat laén dang. Tuha lôn ngon ureuëng droeneuh. Kon lôn payah jak bak droeneuh, ureuëng droeneuh payah jak bak lôn, idéh jihnyan tameurumpok. Tapi meunyoe neuteurimong ngon yatim, nyoe meunyoe na lôn daerah nyoe seb watée, insya Allah lôn piyôh. Kon lôn jak meurumpok ngon ureuëng droe, lheueh lôn meurumpok ngon awak nyoe, lôn meurumpok ngon ureuëng droe. Peugah meunan, bang peugah meunan cit. Nyoe tanyoe nyoe na aneuk yatim duek. Lôn peugah teuh bak Teungku Haji Kabir watée nyan, nyan peurumoh droeneuh. Na cit tanyong bak peurumoh droeneuh. Kiban udeb awak nyoe jameun até yatim, lôn aduen jih yatim. Seudeh that kamoe. Makanya bék lé na aneuk yatim nyang saboh-saboh macam. Watée jatah gantoe kitab kawoe u gampông kareuna hana péng. Sayang ureuëng nyoe. Alhamdulillah, dudoe bacut-bacut mak ngon doa ramé-ramé, dukungan ramé-ramé. Ka lheueh cit lé ureuëng nyan majelis Al-Hasani ngon pengajian Teungku Haji beserta rekan-rekan, para donatur nyang ék-ék beuet majelis inan di dayah, Dayah Darul Hasani, na meupeugét rumoh ka, meunyoe hana salah lôn aléh dua aléh lhée. Ha. Uroe nyan até jok rumoh keunoe Paya Bakong, tapi miyueb idéh. Gohlom trok keudée Paya Bakong, malam lôn jak, nyan rumoh majelis taklim. Ureuëng nyan khusus geupeugét rumoh aneuk yatim nyang beutôi-beutôi hana rumoh. Man dua boh rumoh di Matang Kuli, saboh u Paya Bakong, saboh idéh di Meulasah Blang di Matang Kuli. Man dua boh jok rumoh nyan na lôn jak. Pakon? Kareuna nyan hasil musyawarah bersama roh lôn-lôn. Geumeuripée-ripée péng bacut-bacut sapo. Na nyang jok bata, na nyang jok pintoe, na nyang jok jeuneula, na nyang jok putra na nih, na nyang jok buthoe, na nyang jok seumén. Alhamdulillah lheueh. Lagak-lagak keudéh rumoh ureuëng nyan. Lagak rumoh awak nyan lom ngon rumoh BMU. Taméh awak nyan raya, ipakék keramik lom. Minimalis ipeugét, talo kamoe BMU. Ngon pergerakan ureuëng nyan. Maka awak watée dudoe ka geuteurimong-teurimong ngon yatim. Até na ureuëng Matang Kuli, ureuëng daerah nyoe geutelepon, lôn keudéh u Jeunieb, geuneuk jak intat aneuk miet yatim keudéh u Jeunieb lôn peugah, neujak jok bak Teungku Haji Kabir ju. Neupeugah amanah lôn, ka lheueh neutelepon lôn, geutueng. Man pané biaya, Abia, Abia, neutanyong bak lôn pané péng, Abia, bak lôn hana péng. Kon ureuëng kaya lôn, kon peujabat lôn, tapi peue? Ilôn na ngon. Lôn meungon ngon ureuëng barang-barang kasoe. Seulama ureuëng nyan geujeuet jok, geuharab nyan pahala, maka silahkan jak jok keudroe. Nyoe malam nyoe lôn peugah bak hadirin, bak barangkasoe nyang ikot live nyoe, nyoe inoe bak dayah geutanyoe di Paya Bakong. Ha, nyoe bak dayah taduek malam nyoe, neupeugah lé Abu bunoe, ha, peue gampông nyan? Paya Bieng. Alue Bieng. Oh, Paya Bieng di Matang. Ha, nyoe Alue Bieng, ha. Na Bieng inoe daerah nyan. Horai deungoe. Ha? Engkeu kada. Bieng cit. Alue Eungkôt. Oh, Keureunkong. Na Keureunkong mai na? Tong laôt. Ha, awak kah keujeuet beuh, oh, keumiet ruh awak kah ka peungon. Baju. Ha? Ha, nyoe pat di Alue Bieng, Paya Bakong. Meunyoe teukeudi na ureuëng droeneuh neuneuk hadir keunoe, silahkan. Wa tanhauna 'anil munkar. Lagée nyan tugas. Maka carilah orang-orang baik dalam lingkungan udeb tanyoe. Di saat kita tidak mendapatkan orang baik, maka jangan pernah ragu, ciptakanlah diri kita ini orang yang baik di antara manusia. Nyoe berani mengambil satu kesimpulan untuk meninggalkan perbuatan yang tidak perlu kita lakukan. Min husnil islamil mar'i, tanda-tanda kebagusan Islam seseorang. Islam ka dipeugét akhlak tanyoe, ka dipeugét jiwa tanyoe. Islam ka dididik geutanyoe menjadi manusia-manusia yang mulia. Tanda jih adalah tarku ma la ya'ni. Kita mampu meninggalkan perkara yang, artinya tanyoe han tatem meulalée-lalée that lam dunia nyoe. Kiban cara nyang geukheun meninggalkan perkara yang tak penting, nyang kon agama, sapeue hana penting. Tapi buet geutanyoe nyang na nilai untuk menguatkan agama, semuanya penting. Contoh, Nyoe tasambong haba bunoe lé tasambong. Urat nyan antara iman pribadi-pribadi nyang bék neujak seumeungon ngu. Bék neupeungeut, bék droeneuh na péng nak peugah hana péng. Bék droeneuh na keumudahan jak peugah hana. Watée neupeungeut, kon Abu nyang neupeungeut. Meunyo neupeungeut Abu geupeumeu'ah. Tapi geutanyoe ka rôh tapeungeut nyoe awak nyoe. Na seudeukah gob bacut sapat geuyue jok keu dapur umum. Nyang bak dapu nyan na aneuk yatim, na ureuëng gasien. Peue na? Tanyoe seumeungon nyang meuilanya kon gob, aneuk droe teumeuilanya. Nyan brok akai nyan. Makanya, atas nama buet nyang untuk menguatkan agama, silahkan kerjakan. Nyan hana geukheun buet rugoe. Contoh, gata nyang muda-muda, droeneuh mak masyarakat nyang jeuet, nyang masyarakat biasa. Meunyo biet neumita péng untuk neupeubuet ureuëng, baik aneuk gob ataupun aneuk droeneuh. Sama. Nyang muda-muda juga lagée nyan. Dan nyoe tanyoe mita tarayu jih, tapeuyakin jih. Saya yakin dan percaya Allah Taala ka lheueh neupeugah, ureuëng jak beuet nyan calon ureuëng takwa. Orang takwa itu langsung dalam pantauan Allah yang geuseurahkan bak malaikat. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Macam-macam tantangan, susah nyan fitrah manusia. Tetapi tajak peususah droe bak masalah donya, nyan bangai geutanyoe. Yaj'al lahu makhraja. Di saat kamu tidak mampu, maka serahkan ke padum malam nyan lam 3 minggu terakhir acara Muharram, beuna péng. Na susah lôn? Susah. Na masalah lôn? Hana. Keuneuk jadeh bloe kitab, trok ureuëng. Hana meutatupat sabe keudroe-droe. Hakikat kehancuran watée trok dalam alam barzakh. Meunyo inoe lam donya biasa-biasa saja. Kaya biasa, susah juga biasa. Artinya silih berganti selalu saja terjadi dalam dunia. Nyang na teunang geutanyoe watée geubri keuteunangan lé Allah. Geutanyoe ka geubantu lé Allah, ka geubuka pintoe até tanyoe untuk keindahan Islam. Kiban ka geupeuduek cahaya iman, tanyoe nyoe ka geulangsong geutulông lé Allah, ka benar-benar dalam pertolongan Allah secara sempurna. Pat taturi, ya Rasulullah? Nyan turi nyan relatif, Nabi peugah. Trang cahaya dengan hana trang nyan tergantung. Tergantung raba-raba, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng hana nyata ngon iéleumé. Aneuk tanyoe hana jak beuet, droe teuh hana tajak beuet, dan geutanyoe jiôh deungon teumpat beuet. Ngon iéleumé agama lé geutanyoe han item lé galak. Nya, umu lôn watée nyan, lôn jak u dayah bak umu 11 thon, dua, meudeuh. Tapi bungéh ka meuninggai mandum. Bungéh na biasa. Hana, pane jih bungéh-bungéh keu ureuëng. Leubeh-leubeh syedara ayah teuh. Mana neujak-jak bak ureuëng. Taingat haba lôn malam nyoe. Nyoe droe keuh nyang duek-duek keunoe, nyoe tanggong jaweueb deungon Allah. Dalam darah tanyoe na darah ma, na darah ayah. Meunyoe tanyoe salah, maka geutanyoe akan bermasalah deungon ayah teuh singoh uroe kiamat. Ayah teuh nyang masalah singoh. Karena lam darah tanyoe na darah mak, na darah ayah. Lôn idéh dayah Ruhul Mudi, meunyoe na aneuk miet iplueng, aneuk miet dapur umum, iplueng hana ilakée idin bak lôn, hana kuteupeue iwoe. Kukirém peulisi u rumoh. Pat alamat, foto na, dumpeue na, kufoto, kulakée bantu bak polsek daerah nyan, neujak jemput aneuk lôn siat jih ka iplueng. Jih ka ipeungeut lôn, pancuri jih nyan. Putra alasan yue drop Abiya, pancuri, pancuri peue, pancuri ié kulah. Pancuri éh lam bilék lôn hana ibayeue. Ilôn habéh péng kupeugah tanyan, kumutang rata sagoe. Man lé drop hôi biak, hôi ba, meunyo item balek u dayah, puwoe u dayah, meunyo item culok lam penjara. Watée ka meujanji balek u dayah na peuleueh. Gohlom na peraturan i dayah, peraturan dayah. Kon di Aceh, di Indonesia ju. Denda tamong penjara, kan gohlom na. Sampai trok u Papua tajak hana peraturan nyan, nyang na tok i Ruhul Mudi. Aneuk miet plueng nyang dalam tanggong jaweueb lôn, meunyo aneuk miet na ma na ayah, kudrop cit, meunyo na idin bak ayah bak ma. Tapi meunyo lheueh geupeugah geuyue drop dudoe geujak peusalah lôn, ma-ma yah-yah kudrop. Han kutem lôn musyawarah panyang-panyang that. Pakon mafia nyan jak drop aneuk miet jak culok lam penjara? Pribadi lôn leubeh gét iduek jih lam penjara daripada ma ngon yah jeuet keu asoe nuraka. Sabab ban ka iplueng i dayah, ibeuet tan, maksiet uroe malam, desya ipeubuet, seumbahyang tan, ho geujak ma lam kubu. Ho geujak ayah lam kubu. Ilôn keu jih sayang ku, nyan keu jeuet kutem bi bu, tapi nyang leubeh sayang lôn keu ma jih ngon ayah jih hana pat geulakée bantu. Mangkupun jak bantu droen syara keu mak awaknyan, keu yah awaknyan kon. Nyang peusaudara lôn deungon mak jih, walaupun hana meurumpok lôn ngon keuluwarga jih, nyang peusaudara lôn adalah Allah. Innamal mu'minuna ikhwah, sesama orang beriman kalian bersaudara. Nyan keu jeuet bèk tameupiké-piké. Nyoe uroe nyoe ka na inoe, keunoe aju mé. Tamusyawarah ramé-ramé nyang bèk tapeugah hana sapeue na. Meunyoe dubnoe ramé droe neucupo, neujok breueh sibuleuen sirée sapo. Ukuran 50 droe aneuk yatim aman. Até neujak ék beuet majlis taklim nyoe lagée ramé neujak. Nyoe padum boh gampông nyang jak keunoe meulayeue. Kon, nyang jak keunoe nyoe kira-kira padum boh gampông, gampông tetangga nyang jak keunoe malam nyoe padum boh gampông? Lima. Nyoe ka abéh geujak. Oh ya laén halangan. Adapun kalau udép. Ramé tiep-tiep peugah, jai geutanyoe inoe. Én ukuran nyang ka trok tanyoe mantong 50 droe yatim selesai. Meunyoe teukeudi tapeugah masyarakat geutanyoe nyang na dalam limong boh desa nyoe, tameuseudeukah sibuleuen 10 ribée sapo, meuribée droe ureuëng lam gampông, na sipéng teungku meu-10 juta. Meunyoe na ureuëng 1000, tameuseudeukah 10 ribée sapo, sibuleuen 10 ribée tameuseudeukah. Jak jok ju keunoe u dayah. U dayah ju keunoe tamé. Na awak nyoe inoe na 50 droe, kadang-kadang leubeh hi. Aneuk ureuëng gasien, aneuk yatim, aneuk mutui duek. Nyang hana soe tanggong jaweueb, karena hana keukuatan keuluwarga. Ijih nyan hawa jak beuet. 10 ribée takali 1000 droe ureuëng na péng teungku 10 juta. 10 juta aman. Aman ukuran 50 droe ureuëng. Ukuran 100 droe ureuëng, aman. Keubutuhan awaknyan tanyoe nyang tanggong. Dang-dang rayeuk aneuk droe teuh. Meunyoe malém awak nyoe singoh teungku, meunyoe malém awak nyoe, laba keu geutanyoe nyang jok-jok péng mandum. Awaknyan seumeubeuet keu geutanyoe meurumpok laba. Doa awaknyan akan pertama sekali geubri lé Allah kepada orang yang telah menanggung beban mereka dalam mendidik. Ilôn mak gét, hana jadeh lôn teubiet i Jeunieb watée lôn woe di Samalanga, ramé ngon-ngon lôn geupeugah, "Bék lé neuduek i Jeunieb droeneuh. Droeneuh teungku, droeneuh teungku Jeunieb, i droeneuh bék lé neuduek i Jeunieb. I Jeunieb kok ramé ka ureuëng. Neuwoe keunoe ngat na ngon kamoe." Na nyang pakat woe u Aceh Timu, na nyang pakat woe Kuala Simpang, na nyang ka mita tanoh i pai Gampông Batak i Medan. Ingat ku droe ku meunyoe trép ka taduek i Medan, bulée lidah teukeubah lé ureuëng jameun. Ha? Daerah Berastagi. Nyoe keunoe inoe tapeudong dayah, nyoe tameurusan inoe sagoe nyoe. Pakon meunan geupeugah? Hai mungken até geungieng, tatu'oh meungon kadang na ngon sidroe-droe sapat. Tapi lôn hana kuteubiet i Jeunieb. Keuheundak Allah Taala memang lagée nyan. Hai até geupeugah lé ureuëng nyoe logika. Nyan Nabi Yam nyan duek i Jeunieb lom. I Jeunieb kujai ka ureuëng. Watée nyan ka geuhôi Abiya lé ureuëng keu lôn walaupun gohlom na dayah. Ilôn Abiya nyan ka na tageuhôi lé ureuëng, atai hôi lé aneuk ku. Nan Abiya idong uroe nyoe, nyan ilôn kan geunan geuboh lé ma ku, na iboh lé aneuk ku. Phon kuboh nan jih, dudoe iboh nan lôn. Lôn boh nan gobnyan Muhammad Al-Muzani, dudoe teuh jeuet geupeugah haba ka geuhôi lôn Abiya. Geudeungoe-deungoe lé ureuëng ka keuh Abiya, Abiya, Abiya jih seubeutôi jih. Ha, peugah lé ureuëng nyoe, teugeujak-jak u Jeunieb, geupeugah, "I Jeunieb, bubé raya ureuëng." Ha, ayah tahu, ka beutôi lah gurée geutanyoe, ayah geutanyoe. Abinah, Abinah Jeunieb. Ha, di gampông ka neupeudong dayah. Geupeugah idroe pun neupeudong dayah man lom. Nyang Abi pih ka geupeudong dayah. Ilôn hana kureuncana kupeudong dayah lé. Reuncana lôn seumeubeuet bak ayah mantong ngon bak abi. Lôn keuneuk berbakti inoe bak ureuëng nyoe mantong ataupun bak dayah-dayah laén. Óh lheueh nyan neupeugah na dayah Truatik Putra, na dayah Lheueh, na Ayah Hasan, na Bati Nur Hadi, na Walid Wan, Truatik Putri, óh lheueh nyan na Walid Tar, alumni Lhok Nibong. Óh lheueh nyan na Walidi, alumni Lhok Nibong cit. Jai. Sampai trok Ulu Kulam, na alumni Tanah Mirah. Di Samalanga, bukan di Pandrah, na alumni dari dayah Kuta Krueng. Toto nyoe watée nyan. Lôn jaweueb, lôn hana lôn teubiet lé jinieng. Kon maksud jih lôn hana jiôh ngon mak, hana jiôh ngon gampông kon. Han ék lôn balah jasa ureuëng jinieng keu lôn. Jasa ureuëng jinieng nyan tidak akan pernah terbalaskan dengan apapun. Lôn keuneuk berbakti di jinieng. Artinya, hana lôn jak saho lé, inoe jinieng. Nan tukoi meunan mak, nyang peubeuet lôn, watée lôn ka yatim, hana lé ngon balek u dayah, ubena biaya péng nyang geukeubah lé ayah lôn memang pusaka na geukeubah. Ayah lôn nyan na gaji geuh, karena pegawai negeri. Tapi, awak lôn bandum geuyue jak u dayah. Dudoe kucok keusimpulan, yah droe ku teulah geujak sikula. Na muphom nyang keuneuk peugah? Yah lôn peugawai keupala sikula, lôn aneuëk yah ku. Nyoe lôn nyoe aneuëk almarhum. Awak lôn ban peuet u dayah geuintat. Meusidroe hana geuyue jak sikula. Bak gobnyan han kujeuet tanyong, tapi dudoe kucok keusimpulan. Nyoe lôn hana kupeugah keu gob, yah droe kupeugah. Sabab geupeugah meunyoe teukeudi upai, upai yah droe, ka kuupai keu malam nyoe. Meunyoe geujok phala bak geucok lé yah ku. Ayah lôn hana geujak jok lôn rumoh sikula. Lôn yakin, ayah lôn hana yakin keu sikula. Meunyoe peusi geujak, nyang keu ka leupah geujak, dudoe teulah. Nyoe kon kupeugah keu ureuëng droeneuh, beuh. Lôn kupeugah keu yah droe, keu droeneuh peugah keu yah droeneuh. Geujak beuet awak lôn. Ya beuet, ya beuet, ya. Dudoe teuka treb lôn hana lôn balek u dayah kareuna ka meuninggai ayah. Geubeudôh ureuëng nyan awak nyang na tok nyang meukat-meukat di jinieng. Geumeuripée-ripée péng. Na nyang jok 20 ribée, na nyang jok 30 ribée, na kidée. Awak kah, maka nyoe nan gobnyan, nyoe nan yah. Watée ka samadiyah, tieb lheueh seumayang, ka purôh nan gobnyan. Sira kameudoa keu yah droe, kameudoa keu ureuëng nyan. Meunyoe ureuëng nyan jameun hana geujak, geujak jok péng keu lôn untuk lôn tinggai. Hana kuteupue peue geupeugah, cinta nyang laén. Ka keuh geupeugah haba ureuëng jih bahasa Indonesia. Iman deungoe meuta, tanyong bunda, thok peue geupeugah. Ha, geupeugah, oh, nyan geutanyong droen soe nan. Oh, peugah, geupeugah. Peue geupeugah? Nyan modern ni droe keu ureuëng. Alah, ka keuh hom ya ju keudeh. Dang carông ni. Le modern, nyan modern cép-cép nyan na, meunyan nyan sakét ulée teupuléh, meunyan nyan meutamah sakét, meunyan nyan ya igoe-igoe tilap. Nyoe ka treb hana lôn woe-woe u dayah. Karab ka 3 minggu. Karab 3 minggu hana woe u dayah. Nyan teutrok u dayah eunteuk, nyoe Jumaat eunteuk baru trok u dayah. Payah tamita handset jilok lam punyueng. Imeusapat ramé-ramé, yak mé laporan, klo teuh bak tadeungoe. Meunyoe hana habéh peugah, hai mina. Ilaporan that-that. Abiya jih cok silop lôn. Man, cok silop jih. Ma, ho kamé ka silop jih, aku thom. Kopo ka thom, jih thom silop lôn. Ha, ka habéh bah silop. Kalau habéh, abiya, iji barô iboh kupiah lôn. Droe laén, abiya jih thom kolor lôn. Iji boh pluek sabon lôn. Iji barô iphok tima lôn. Nyang ineuk peugah ineuk yue bloe laén. Man kareuna hana tateupeue bloe, payah tadeungoe lé babeh. Ka habéh ipeugah bandum ka tatuléh. Lôn hôi dewan guru sidroe keunoe ka jak lé. Peue ka peuseungab nyoe teuh. Bèk putiek lam paya saboh-saboh. Ban trok teukan bantai, laporan ipeuék han klo teuh. Nang keujak hai tem tumbon kulé. Peue nyang kupajoh nyoe han sép lé, han sép vitamin lé. Teutapi ata nyan kon gét akai. Ilôn meuri lôn teungoh udeb bacut lôn kuteurimong awaknyan, baru jih hana cit. Lôn duek di Jeunieb, saya mengingat jasa mereka. Nang keujeuet uroe nyoe nyan tilôn lewat-lewat barangkaho ateueh nama ureuëng na pernah geumudeb di Jeunieb, geumeukat di Jeunieb, nyan adak beujiôh gobnyan hana geumeukat lé meunyoe trok lôn jak luwa saweue geuh. Nyoe awak droe keuh nyak beutingat ka talôn peugah, tanpa kehadiran orang ini, maka kita juga tidak bisa di sini. Meunan cit geutanyoe nyang laén-laén, geutanyoe nyang na ma, nyang na ayah, kita juga butuh persahabatan. Meunyoe teukeudi na aneuk yatim lam dayah, nyan ureuëng-ureuëng laén beureukat geubri lé Allah. Na ureuëng gasien tinggai lam dayah, ada ureuëng laén beureukat geubri lé Allah. Hai mak, neupeurapat péng, neupeusapat breueh, neucok neujak intat keunoe, nyang neubantu lé droen peurtama ureuëng beuet. Ureuëng beuet nyan aneuk yatim, meutindeh pangkat jih. geubri lé Allah, maka di situlah kita menjadi orang hebat. Oleh karena nyan, oleh karena demikian, ayah dan bunda bandum nyang na di daerah gampông nyoe, nyang na dalam sagoe nyoe, lôn cuman bisa menyampaikan, nyoe pertemuan pertama geutanyoe malam nyoe. Pertemuan perdana tanyoe taduek inoe di gampông nyoe. Lôn malam nyoe, nyoe baru phon lôn jak. Insya Allah nyoe ka lôn tupat. Kadang-kadang ilôn juga akan lôn intat aneuk miet nyang toe-toe inoe, aneuk miet daerah Lhoksukon. Di Lhoksukon juga na dayah lagée model nyoe. Di Panton Labu juga na. Ilôn lôn tamong supaya kon lôn jak bi keamanan, kon lôn jak intat péng, hana ngon kuintat, cuba putra keuneuk intat. 500 droe ureuëng dayah, habéh péng lam siuroe 7 juta. Nyan jajan-jajan, makan-makan 7 juta leubeh, kureueng bak nyan bacut. Bak-bak thot, di ateueh 6 juta sabe habéh tiep uroe. Ma meunyoe teukeudi habéh siuroe 7 juta, sibuleuen lôn beuna péng sajan keu 210 juta. Pat kucok, hana kutupat cok, Allah nyang jok. Na keujak-jak sabe-sabe. Adak sakét, sakét pih jak. Leumoh, leumoh pih jak. Adak barangkaban, hana alasan. Pakon, ilôn na aneuk keu rumoh bék deuh. Lagée droe nanti kah? Idroe na aneuk ni rumoh sidroe, dua droe, lhée droe. Sakét neuh, dari beuklam hana ék neubeudôh. Meuriang neuh, sakét ulée neuh, kureueng darah neuh. Tapi aneuk droen ka ipeugah, "Ma, ilôn hana lé buku. Ma, ilôn hana lé Quran. Ma, ilôn ipatu ka beukah. Ma, pulan. Yah, puléh." Teungoh sakét teuh. Tajak ngieng, tajak u likot rumoh, tajak koh bak-bak pitak, koh boh-boh pisang. Tantu tapeutreun u keudè, ih, aneuk teuh. Padahai han ék tabeudôh. Karena aneuk ka ilapor jih peureulée bahan, jih peureulée jajan, maka lam sakét nyan gadôh sakét ma, gadôh sakét yah, gara-gara permintaan aneuk. Yah keu aneuk meuseuk-meuseuk geujak mita, lôn ka kupatéh ata nyan jiboh. Uroe nyoe lah lôn rasa ata nyan. Kon nyoe ureuëng pabé, yah na idong pabé. Hana ilakée sapeue pih. Meunyoe teukeudi na meulakée, ijak bak lôn, ibeurah, abian bi péng. Kadang-kadang kon droe ijak. Karena jareueng-jareueng meurumpok ngon lôn, hai jeuet meurumpok pih, aneuk-aneuk kukayoe keudroe ku. Nyoe geuseutôt karena treb that hana meurumpok ngon lôn. Nyang geujak galakée abian bi péng. Keupeue? Abang neujak u keudè. Ngon soe? Ngon awak nyan. Padub abi-abi? Beuseb keu awak nyan. Putra abang nak bloe, nak bloe bu gureng. Meunyo hana item jak awak nyan, hana ijak cit. Kan kupeugah jih gét akai, kumeudoa beugét. Neumeudoa siat. Ha, ilôn lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh, neumeudoa gét nyan. Beugeutuoh lah. Nyoe lôn ba-ba nyoe, lôn peudong-peudong, lôn peugah-peugah, supaya beliau mengerti yang bahwa hidup ini keras. Susah teungku udeb nyoe. Meunyo hana nyang, meunyo tanyoe hana geudampingi lé gurée teuh, hana idampingi lé ileumé agama, antara dengan ureuëng-ureuëng beriman, maka hidup ini akan menjadi ancaman dalam kehidupan geutanyoe. Hana bahagia geutanyoe. Semoga nyoe pertemuan geutanyoe nyoe menjadi pertemuan yang akan membawa gudang rahmat ke depan. Neukeubah sifeuet wéh na lam darah geutanyoe, na darah ma, na darah yah. Idroe na mak droeneuh, nek awak nyoe mak droeneuh, kakek awak nyoe yah droeneuh, ka geuéh dalam alam barzakh. Tanyoe hana ibadat, nyoe peubuet maksiat, maka orang tua kita lah yang menderita. Meunyoe kawoe kon lagée kajak, tajak u donya tanpa dosa, pulanglah dalam keadaan tanpa noda. Bék kuto tanyoe tawoe keudeh. Nang keujeuet beutatem taubat. Taubat nyang benar dengan na bék takeubah harta icok lé aneuk. Dosa geutanyoe meusidroe hana soe tanyong. Meu ureuëng meudoa that, bék lé tapeugah jak taubat di ateueh dosa geutanyoe. Hana rugoe udeb teungku, rugoe. Maka Allah Taala neupeugah, "Lôn cipta gata dalam dunia, udeb gata hana treb manusia." Tanyoe tatulak jih lam nuraka. Mampu geutanyoe. Meunyoe beutôi sayang keu aneuk, neusayang biet-biet. Cara sayang keu aneuk bi ileumé agama. Karena tanpa ilmu, dia tidak akan pernah mengerti kasih sayang ayah dan bunda. Han tateu'oh kasih sayang Allah Taala kepada geutanyoe. Nyang bék yo neuh, gara-gara neujak beuet neuduek lam dayah, droen treb-treb lam dayah neujak jok aneuk lam dayah hana sapeue na. Meunyoe biet-biet hana sapeue na gara-gara tajak beuet. Abu sendiri nyoe pat geuduek, igat nyan pih hana sapeue na. Ureueng kaya beliau? Tidak. Lôn peugah haba ngon droen malam nyoe pakon lôn jeuet peugah. Pakon meunoe kupeugah? Karena lôn na lôn nyang bukti. Dan saya sendiri sedang mempelajari, neumeudoa lôn beukuteumé makna udeb cit. Ureueng nyang ka teuhah Islam, nyang ka geubri keubeurkatan Islam di Allah Taala dalam keuhidupan. Meunyoe Islam, Islam mandum, muphom, musoe-soe ureueng. Soe nyang muphom? Nyang geupeumuphom lé Allah. Pat tatanda ureueng geupeumuphom lé Allah? Meunyoe tanyan ka geubri keu geutanyoe, pat tatanda? Tanyoe leubeh brat tapeusiapkan keumatian daripada keuhidupan. Leubeh brat takubah harta dalam alam barzakh dibandingkan takubah harta untuk awak peugöt masalah. Tanyoe asai na péng hana takubah lam donya, hék that tamita. Tamita uroe malam meudarah asoe-asoe teupluek kulét-kulét. Tutôp ngon duroe bak talop lam uteuen, kadang-kadang itugom lé bui alah hana keunong. Nyan ban hék. Bak tamita harta. Tiba-tiba harta tanyoe mita, abéh nyawöng geutanyoe icok lé ureueng laén. Nyang ipakèk kon bak ibadat. Ubé raya teulah teuh watèe nyan barô tamoe bak Allah. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Ya Allah, jangan Engkau matikan aku dulu. Berikan kesempatan untuk hidup kembali, walaupun tak lama. Geutanyong lé Allah, "Untuk apa?" "Saya ingin bersedekah, ya Allah." Ureueng ka maté mandum geulakèe woe u donya geujak meuseudeukah. Dari meuseudeukahlah geutanyoe akan menjadi orang-orang baik. Meuseudeukah nyan dumpeue aku. Na seudeukah ileumèe, maka tanyoe gurèe-gurèe nyang ka geubri ileumèe lé Allah, bèk beuhaba seumeubeuet. Nyan harta terbaik geujok lé Allah. Infaklah ileumèe geutanyoe. Tanyoe nyang na harta, infak harta. Lam Quran Allah Taala neupeugah, peue neupeugah lé Allah? "Wallah khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Akulah, huwallahu khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah yang menciptakan kehidupan, Allah juga yang menciptakan kematian. Tugas geutanyoe antara udeb ngon maté peue? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah geubri tugas keu geutanyoe, tugas nyan geukheun deungon liyabluwa. Cobaan, peurintah nyang terkadang-kadang terganggu perasaan. Watèe tanyoe meuiblih hana seunang teuh bak buet ibadat. Watèe tanyoe meukarat-meukarat, hana tarumpok untuk peubuet ibadat. Nyang seunang geutanyoe dalam kebebasan, dikarenakan jenuh dengan kehidupan. Allah neupeugah, bèk lalè keuh. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Nyang mangat taboh makna bèk bala. Peue cit Allah geucipta tanyoe dalam donya. Nyoe teungoh udeb, ikeue na maté. Na ureueng nyang ka maté hana udeb geuh lé. Peue tugaih tanyoe lam donya? Allah sedang menciptakan perlombaan antara kita. Maka berlombalah yang sehat. Nyoe geutanyoe teungoh taikot piala. Nyoe geutanyoe teungoh taikot lomba. Akan ada piala yang akan Allah Taala berikan. Peue? Ajran azima. Balasannya syurga. Akan ada balasan Allah. Piala bonus nyang geujok lé Allah nyang geuboh nan deungon ridha. Kalau kita gagal, maka nerakalah balasannya. Perlombaan yang baik bukan berlomba menyelamatkan dunia. Donya barangkaban tapeuseulamat han seulamat. Han sép-sép peungalaman geutanyoe. Dum ureueng nyang berlomba dalam dunia, yang ada cuman kematian di depan mata. Hék teuh tameulet-let, maté dudoe tareumpok. Ka hana iteumé lé maté, tanyoe keucewa. Ka hana keucewa, geutanyoe putôh saudara gara-gara mupaki bak donya. Peue tra nyang ka tapeubuet nyoe? Nyan geukheun tanyoe gohlom ék takubah nyang hana peureulèe. Islam bak tanyoe hana göt lom. Pakon hana göt? Ileumèe teuh han sép. Dan han sép-sép ileumèe nyoe. Han sép-sép. Ileumèe tastafi, ileumèe tasawuf, tauhid dan fikah han sép. Maka belajarlah. Hatta ya'tiyakal yaqin. Ibadat jak beuet nyan, seumeubeuet juga ibadat. Ureueng kaya geubeurlomba sabe-sabe kaya, artinya geumeulé-lé seudeukah. Lé ureueng malém geubeurlomba sabe-sabe malém, geuneuk lé geuseumeubeuet. Nyan amanah Allah. Bèk teungoh teuka maté lakèe riwang donya na seumeubeuet. Hasé lé gu. Dan han sép amai geutanyoe beutateupeue han sép. Mandum geutanyoe beurharap leubeh. Uroe nyoe tapike ka le, uroe kiamat barô tateupeue han sép. Gohlom trok uroe kiamat lam kubu ka tateupeue peugah, "Ya Allah, neupeuriwang lom donya dit that nyoe." Tapi hana udép lé. Lé para petugas negara, para pimpinan-pimpinan, Pejabat-pejabat gampông, idroeneuh meulomba sabe keudroe-droeneuh. Kiban cara perlombaan kamoe? Nampakkan amanah Allah kepada masyarakat droeneuh. Lakukan amar ma'ruf nahi mungkar sesuai dengan amanah Allah keu droeneuh. Bèk neukhianat. Pengkhianat nyan mandum na. Bak ureueng malém na khianat, ureueng kaya na khianat, pejabat na khianat. Peue teuma khianat han tatem peubuet lagèe geuyue lé Allah, lagèe geupeugah lé Rasulullah. Mai kamoe tanyoe ureueng gasien, Nabi ya peue teuma tapeubuet, perlombaan peue tanyoe? Berlombalah dengan kesabaran. Tameutiga-tiga saba syedara meutuwah. Nyoe tugas. Nyang ata nyan ho tamè. Neupeugah lé Nabi Muhammad, nyan untuk göt Islam gata. Meunyoe Islam menghilang daripada kehidupan, nyan hana peubayang geutanyoe na syeuruga. Meunyoe peureulèe beugöt udép lam donya, maka peugöt agama ilèe. Meunyoe hana göt agama, han göt udép. Göt udép ngon göt agama, sabab udép nyoe diatô lé agama, kan agama udép tanyoe nyoe diatô lé agama. Bèk tajak atô agama ngon udép tanyoe. Nyang cocok ngon geutanyoe nyoe agama, meunyoe kon, kon, ceulaka. Di donya geubalah lé Allah, "A'rad an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan," bala geujok lé Allah. Rumoh raya tapi teungeut geutanyoe likot moh. Até meulimpah leupie, tanyoe teungeut kon lam até nyan. Pasti até rangkang, até rangkang ini. Badan jaga-jaga bak rambot. Inan teungeut pat keubahgiaan. Tapike bak lheueh tapeukawen aneuk ka seunang. Khém-khém terpaksa sebenarnya kita menderita. Kenapa kita menderita? Karena kita tidak dekat dengan Allah. Tanda nyang göt selanjutnya, inabatu ila daril khulud, infirat an daril ghurur. Kita makin hari makin jauh daripada urusan dunia. Watèe tapeugah jauh dengan urusan dunia kan ya éh lam glé. Itanyoe donya nyoe peureulèe, tapi até na tajok jiho nyang peureulèe. Kan tajak cok keudroe teuh. Yang selanjutnya, inabatu ila darul khulud. Kita sangat yakin akan kembali ke akhirat. Pat taneuk cok teungku singoh uroe kiamat? Inoe lam donya keuh cok. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Jadikan duniamu sebagai bekal untuk hidupmu di akhirat. Peue teuma nyang tamita di donya nyang keu nyan tapuwoe keudeh. Meunyoe tanyoe inoe lam donya tamita bala, tapeubuet dosa, nyan uroe kiamat geutanyoe ceulaka. Susah uroe kiamat, susah lam donya. Meunyoe lam donya tamita masalah, uroe kiamat masalah. Meunyoe dalam donya nyoe tanyoe hana tapeugah masalah, uroe kiamat pih tanyoe hana masalah. Ureueng nyang bermasalah uroe kiamat, ureueng hana patéh Allah. Meunyoe ureueng teumatéh dengan Allah, maka ureueng nyan juga tanpa masalah sama sekali, Allah akan geubri keamanan yang sebenarnya. Meunyoe peureulèe bèk masalah ngon Allah, jak beuet, dayah na kuteupeu peugah. Gohlom deuh cara laén sabab. Gohlom deuh peue laén. Nabi berjuang hanya untuk agama. Cara Nabi peuseulamat agama, "Innama bu'istu mu'alliman," aku diutuskan hanya untuk mengajari manusia. Geupeurunoe tanyoe lé Rasulullah ngon agama, baru meureumpok akhlakul karimah. Kepada adik-adik ulôn tuan, para santriwan dan santriwati, beuet adoe meutuwah beuyakin-yakin. Bèk mita-mita alasan, bèk woe-woe gampông nyang gohlom trok watèe. Beuseumatéh-seumatéh deungon gurèe. Susah keu ulôn Abiah, lé kuduek dayah ka saba adoe meutuwah. Mandum na susah. Tanyoe taduek lam dayah susah, ureueng lam gampông pih kobra susah geuh. Nyang ureueng lam gampông hai meugeuduek bilék. Susah nyoe maséng-maséng. Mandum na susah, mandum na beuban, na masalah. Meunyoe peureulèe bèk gundah, bèk susah dalam dunia nyoe, ciptakan diri supaya geutanyoe menjadi wali Allah. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Meunyoe peureulèe bèk lé susah dalam dunia nyoe, maka jadikan dirimu itu aulia Allah. Aulia-aulia lah nyang hana susah dengan kehidupan dunia. Pakon aulia hana susah dengan dunia? Karena gobnyan geuteupeue dunia sementara, hakikat hidup di dunia hanya untuk akhirat yang nyata. Beginilah tujuan para wali-wali. Ureueng nyan hana beuban geuh deungon dunia nyoe, karena udép lam dunia pura-pura, udép nyang sebenarnya uroe kiamat singoh. Kenikmatan yang sebenarnya di saat geutanyoe lepas daripada neraka. Itulah kesuksesan yang sebenarnya. Di sini kita sedang berjuang. Dalam kuburan menunggu keputusan. Hari kiamat, Allah akan mengambil kesimpulan. Siapa manusia yang hebat? Siapa manusia yang sukses? Adalah yang lepas daripada api neraka. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Orang yang bebas bak neraka, ureueng nyan keuh nyang bahagia, man kiban cara beumeureumpok glah bak neraka, wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Siapa pun tak akan lepas daripada api neraka kalau seandainya dunia telah memuat tipuan kepada kita. Meunyoe donya nyoe ka ipeungeut geutanyoe, han glah tanyoe bak nuraka. Jadeh meureumpok nuraka gara-gara geutanyoe keunong peungeut bak donya. Seumoga bèk lé dipeungeut. Ha, taprang bacut-bacut, talawan bacut-bacut. Lôn kupeugah nyoe hana kuacok laba cuba. Teukeudi neupatéh keu droe, hana neupatéh pih hana sapeue-sapeue. Lôn malam nyoe lagée droe ku. Ka lheueh lôn peugah, meunyoe ikhlas lôn peugah geubri pahala lé Allah. Meunyoe hana ka geusia-sia. Nyang jeulaih lôn peue nyang kupeugah nyoe malaikat geutuléh, payah kutanggong jaweueb uroe kiamat. Bék neupike mangat peugah-peugah haba nyoe. Bék neukheun mangat that biya geupeugah ju peue nyang galak, nyang geukheun ju peue nyang barang-barang kapu. Hai, hana mangat. Idroe neuduek neudeungoe tok, meunyoe neutem deungoe. Ilôn peue nyang kupeugah geutuléh lé malaikat. Kareuna su lôn nyoe rahmat Allah nyang geubri bak lôn. Nafah nyang lôn pakek nyoe payah kutanggong jaweueb ngon Allah. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Payah tanggong jaweueb ngon Allah Taala uroe kiamat. Peue nyang lôn pakek malam nyoe di ateueh nyang geujok lé Allah, saya mesti bertanggung jawab di hadapan Allah. Peue nyang kupeugah payah kutanggong jaweueb kareuna malaikat geutuléh mandum. Göt kupeugah, göt geutuléh, uroe kiamat payah kubaca bandum ilôn. Nyang ka jeuet geupeugah, meunyoe hana peureulée bék peugah. Lebih baik diam daripada kamu banyak berbicara, karena tanggung jawabmu besar di hadapan Allah Taala. Nyan beutateupeue cit. Meunyoe hana tabeuet pat muphom tanyoe. Ka tabeuet teungku gohlom ék tapeubuet, pulang hana tabeuet tateupeue that. Nyoe bék na tinggai-tinggai seumayang lé, bék lé brôk-brôk akai, bék lé mupat-mupat, bék lé fitnah-fitnah. Donya nyoe di dalam fitnah rayeuk uroe nyoe ni, beuet mak bék sisat neuh. Nyoe kub jai macam ka lam donya, ka trok laporan lom. Na punan, na aliran nyang hai peugah hana beutôi Quran, na awak ka pakat balek ayat. Na nyang peugah nikah pukheun taleuek lhée rhot sa, na nyang peugah ureuëng taleuek lhée hana payah cina buta. Macam-macam tu ka ipeugah. Na nyang peugah meunyo ka trok u langét hana payah lé seumayang. Sabab Nabi Muhammad ureuëng nyang sikhai geuh. Wah, pungo. Am tadong pilih, lé ureuëng seutôt pih leubeh ilab nyan. Ék na trok peumahaman hana wajéb seumayang. Meunyoe tanyoe ka manyang, ka muphom, ka trok tingkat jih hana payah lé seumayang. Man na pangkat di ateueh pangkat Nabi Muhammad. Nabi nyang jak cok seumayang, na ureuëng uroe nyoe geupeugah hana payah seumayang. Warai bubungoe. Man pat nyang ka na ureuëng peugah nyan Nabi ya, nyan ka deuh bak HP tu. Ilôn pih hana kutupat, nyang kuseutôt nyan. Tameudoa bék trok u Aceh ku. Até ka trok tanyoe bak makam nyang tinggi, nyan hana payah puasa lé, jeuet pajoh bu ju barang-barang kapat. Jak u haji hana payah lé ék pesawat. Jeuet jak likot moh, ju na lam bak pisang ka trok keudeh. Oh, aliran-aliran ilham. Geupeugah han jeuet jak u haji, nyang geupeuwajéb jak u haji kon tuboh, nyang geuyue jak roh. Berarti nyawöng tok ijak, nyan ganya teubiet nyawöng berarti jeuet musyawarah ngon Malik Mawon. Kiban ilée ka aliran nyan? Kiban ilée ka keujadian nyan? Na neutuoh sampai teujadi lagée nyan? Karena kebodohan yang menyesatkan. Han tatem jak beuet, ngon reuloh teumandum. Adak han jeuet jak beuet, sabab jak beuet nyang wajéb, jeuet hana wajéb. Geupeugah Nabi ka jak beuet, geupeugah lé Allah Taala ka beuet. Ma han jeuet kubaki, han jeuet ka jak lom, sampai pajan sampai jeuet. Ma hai tem jeuet-jeuet baki jak lom, man pajan habéh, maté. Nyan hana maté, hana piôh. Bah dihentikan perjalanan geutanyoe oleh kematian. Inilah yang dikatakan dengan wa iza mata, mata syahida. Matimu dalam keadaan syuhada. Wallahu a'lam. Ka jeuet nyang ka poh 12. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, kiban cara supaya hati nggak curiga sama suami? Kalom. Setiap suami keluar rumah, pasti hati ini tak nyaman. Curhatlah. Beres, beres, beres. Nyoe soe pertanyaan. Geujak u lampôh kadang jumpa pun nak pike payah-payah. Kadang na geutheun tara rusa dikeue mo. Kan giang-giang bèk putôh. Kiban cara ilèe, kiban cara biya. Lôn neuk tanyong kiban cara supaya hati jangan curiga kepada suami. Bèk tacuriga, peue trang ka susah that. Kan hana wajéb tanyoe ureueng inong han geubi idin untuk jak pareksa lakoe ho geujak. Han jeuet pareksa. Meunyoe teukeudi tatanyong, jeuet Abiya, tatanyong gèt-gèt jeuet nyan ho neujak ayah. Ho neujak keunan ayah, kan ho keunan beumuho. Pakon, kan takot icok geuneuk han kutupat seutôt. Ha, meunyoe tamayang-mayang jeuet, tetapi geutanyoe prasangka tidak nyaman, suudzan kepada suami, Nyan biasa meunoe, biar ureueng curiga, dan tika geuteubiet treb-treb, ka nyan tika geujak, geuteubiet beungoh nyan geuwoe malam singoh. Udeh. Tidak ada yang paling woe, hai kuwoe jak minta raseuki, raseuki dan geuwoe. Bukan geuwoe laén. Ho nyang geuwoe, geuwoe geu. Urusan tanyoe ma. Watée geucok raseuki, geucok raseuki gobnyan geuwoe u rumoh laén. Na habéh raseuki tanyoe. Raseuki tanyoe ka raseuki droe teuh. Ah, kam nyang teukeudi pulan pulen hana baik itu. Kecurigaan kepada suami itu dosa. Berprasangka yang tidak baik menghilangkan keikhlasan. Keharmonisannya akan gadôh. Cuman nyang ngak bék kejadian meunan, antara suami istri beuterbuka. Idroe neubang, meunyoe neuwoe, meunyoe teukeudi neujak barangkaho, neuwoe teulat-teulat, neutelepon neupeugah, "Hai nyoe hana kuwoe beuh, pakon ka meurumpok rumoh nyoe." Jadi lé ureueng nyoe pih hana susah i rumoh. Dan idroe neucupo teugepeugah ka meunan pih bék ureueng neuh, bék bungéh-bungéh neuh. Berarti lakoe droeneuh ureueng hebat. Lakoe droeneuh ureueng hayeue. Pakon meurumpok peurumoh le kon saboh. I Arab nan dong, i Arab. I Arab kan rumoh peuet tingkat. Peuet tingkat rumoh nyan peuet boh rumoh, peuet boh peurumoh geuh. Peurumoh phon tingkat sa. Karena nyoe raja. Anjeuk manyang-manyang that, tuot pih hana kong li. Ureueng phon, ha? Ha, peurumoh keudua tingkat dua, peurumoh keulhèe tingkat lhèe, peurumoh keupeuet tingkat peuet. Nyan lé peurumoh phon putra ikheun bak ureueng sampéng rumoh. Ini suami gue, mana suami lu? Idéh i Arab, meunyoe ureueng agam le peurumoh, nyan bangga peurumoh. Makin brat le peurumoh, nyan nyang brat beuhe peurumoh phon. Berarti meuri lakoe jih ureueng kaya. Ka nyawa Arab abia. Kamoe nyoe ka nak payah bakong. Ha, teuhom jak pih. Ijih ngak mangat udép lam rumoh, hidup ini dengan terbuka. Berani mau dinasihati dan mau menasihati. Jangan menyakiti dan juga jangan tersakiti. Kalau tidak mau disakiti, jangan disakiti. Meunyoe uroe nyoe tanyoe curiga, nyan ka teulat teungku. Meunyoe curiga, pakon lawét nyoe, pakon han beurojih sigohlom taék peulami. Até beurojih-beurojih hana goe tatanyong ho neujak, pat neuduek. Kiban cara tapeugadôh keucurigaan nyan, supaya suami geutanyoe nyan pih aman, geutanyoe ngon aman. Bék neujak urusan gobnyan ho geujak. Ho nyang geujak, geujak, gata geutuho woe. Sabab teugoe gobnyan u rumoh pih ngon kapah that. Kutu'oh akai neuh. Até toe karu. Watée hana geuwoe, curiga. Neupike droeneuh lakoe nyoe, nyoe kamoe-kamoe nyang jeuet keu lakoe nyoe, neupike droeneuh nyoe radio, bro. Jeuet neupeulon jeuet nyang galak neuh, jeuet neucok sinyal teuh nyang peureulée droeneuh, neuk cok siaran pat nyang galak droeneuh. Meunyoe tawoe u rumoh gét that le peue neutanyong, hai tajaweueb ngu. Kiban cit bék teumanyong ngon tawoe. Ka geuwoe lakoe, putra tugaih droeneuh, beuet ié beuet. Ka geujieb ié. Tanyong, neupajoh bu bang. That treuk, gét. Na neuk manoe? Pakon le that peue tatanyong? Hai kiban han kutanyong, man bak soe kutanyong meunyoe kon bak lakoe ku. Eh, kamoe lakoe ku peureulée su model-model nyan. Lagée droen peureulée pujian, eh, kamoe peureulée cit. Idroe na teuneusok bajée kan, neudong bak ceureumen hana paih, neudong bak ceureumen jih han paih, ho ngieng sang singét. Nyan neupreh kamoe meukheun, i gata na peue nyang tasok tadi, nyan bri jabrok tadi bak mata nyan. Ha, nyan meunyoe na lakoe geutem pujoe peurumoh nyan teugeusok bajée, i gata na teutasok bajée nyan kan, meuhi keudeh keuh. Hi puak, meuhi juah na kutong peugah bi. Nyan sampai beukah geusok meunyoe na su nyan. Ma bak hana takheun-kheun meuhan teugeusok. Kan jeupom na kai ni. Nyoe hai. Pui lagi pui ya teuh mampu malée teuh. Eh, kamoe ureueng agam gaya nyan cit. Bék gadoh curiga meunoe, curiga meudih nyan, teuh droe neupeugah neujak u keudè, neuk bloe eungkôt, trép neuwoe, neuk pajoh bakso, kamoe nam tanyong. Hana. Tarilek mantong, udép nyoe biasa-biasa mantong. Bék brat-brat that tapeuriksa susah teuh. Kan Nabi le that geupeungeut teuh. Tapeumeu'ah ju keudeh ngon na phala teuh. Sabab ureueng tem peumeu'ah desya gob nyang kok jai phala, pulang tapeumeu'ah lakoe teuh. Ka meunyo meunan seunang that nyang geupeungeut sabe. Sabe geupeungeut, sabe tapeumeu'ah, sabe na phala deh. I malaikat kan geutuléh sabe. Tidak baik saling curiga. Meunyo memang lé geutanyoe gét hubungan, gét tapeugah, aci buka kitab Jawakir keulai. Kiban cara. Ha, nang keujeuet bèk meukawen meuham janjian. Ha, bèk manyak-manyak ka meukawen. Ha, bèk ideh tapeugah taneuk peuseungab droe teuh aneuk klik, hana tamong peuseungab. Brat hai klik aneuk, mama klik. Sabab aneuk miet klik hai piôh-piôh, kon lheueh buet meuruton teuk klik geuh nyan. Dudoe lakoe hai tuang peutimang imo jih. Geupike lé ureueng ka kiamat lam rumoh nyan. Trok keunan ureueng klik mandum. Ha, aneuk-aneuk manyak meukawen. Ha, ci beuet ju ilèe 15 thon sapo, tamat mahli tameukawen treuk. Ya inong beutamat mahli, ya agam beutamat mahli. Nyan meutamat mahli, abi ka tuha-tuha teuh. Ngon pa, hana trép that tameudawa ka meuninggai. Padahai meukawen manyak-manyak tiep uroe dawa. Ha. Bèk neumeujawa-dawa, bèk meucuriga-curiga na gon, ha. Peugadôh peunyakét nyan, peunyakét nyan, kai peungeut lé Iblih. Sabab tanyoe tika laén, tika lheueh tameukawen nyang ka hana tari lé, ka pulan, ka pulen, ka le that salah, teujameun beutôi mandum, ka lheueh geutham lé ma lé yah teuh, bèk nyan lakoe, bèk nyan peurumoh. Meunyo teukeudi kon nyan lakoe, hana kuat meukawen, cok meukawen keudroe keudeh. Bèk nyan peurumoh, meunyo teukeudi hana neucok meuh-meuh neuboh, neutiok likot moh keudeh. Ilôn nyang na galak ku. Kon lheueh buet beudôh ureueng musyawarah, duek rapat, lhèe boh gampông duek rapat, gohlom trok 3 uroe, lhèe tali. Lagèe tabôh minyeuk Honda dan intan jih. Nyoe hai, ha? Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Telah hadir ke tempat kami. Oh, nyoe awak gampông nyoe. Kami ada satu pertanyaan, apakah dosa istri yang membelakangi suami? Peulikot kiban. Pertanyaan hana jeulaih. Apakah dosa istri yang membelakangi suami? Dan sebesar apakah dosanya? Dan adakah cara untuk meluluhkan dosa itu? Nyoe peulikot pajan nyoe. Até tajak u keudè, gobnyan duek ikeue, tanyoe duek ilikot. Ilikot lah. Ayo, ai. Tajak ngon Honda tanyoe, mangka gobnyan duek ikeue, tanyoe duek ilikot. Kiban taduek ateueh seudang. Hana desya nyang meunan. Kon nyan, ha, biya. Ha, meuseu teukeudi até taéh. Ha, meuseu teukeudi até taistirahat, geutanyoe tabalek ju keudeh u laén. Ha, hana meuhadab gobnyan, ék salah, nyan pih lakèe idin nyoe po. Peugah bak linto teuh, "Hai, hai, hai. Ho neuh, peue, nyoe kubalek keudeh that beuh. Pakon, kuweuet lôn that." Mai gobnyan geupeulikot tanyoe jeuet, nyan hana payah lakèe idin, hak preman. Nyan ureueng agam barangkaban jeuet, tanyoe ureueng inong nyang keuneuk peugah. Hai nyoe, meunyo teukeudi teuh ban-ban meukawen nyan éh meukeue-keue, na saboh aneuk nyang ka meusampéng. Lhèe boh aneuk ka saboh saho. Ka éh aneuk bak teungoh sabab ka payah taéh tanyoe laén. Bèk jiôh-jiôh that seugi. Kiban cara teuma Nabiya ngon amphon desya, talakèe meu'ah, peugah beugèt-gèt. Kadang weueh geulakoe geutanyoe. Óh watèe taéh meulikot nyan sang-sang tanyoe hai taeu gobnyan lé. Meunyo teukeudi lam teungeut meubalek, nyan meutatèe that dak ureueng nyang bèk hana teubuah. Ha, nyan hana desya. Tapi meunyo tasengaja tapeulikot, watèe gobnyan jak, geutanyoe tadong, watèe gobnyan duek, geutanyoe tajak ho laén, nyan nusyuz dosa. Ada nilai nusyuz, ada nilai yang tidak ikhlas menghadapi suami. Itu salah. Payah tapeubiasa, ata nyan beugöt lé, ya. Nang keujeuet geupeugah meunoe, ngak bèk meulikot-likot, sunat éh sikrek até taéh, nyan sikrek jakrong. Cok jakrong sikrek, lôb keunan, ho, ho, meulikot simeulotan. Dari beungoh ju meunan sampai beungoh, dari malam sampai beungoh. Ha? Ha. Peue neuhén? Sapeue hana tapeugah bak droe. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, peue huköm hana tom tasaweuek ureuëng syik di gampông? Seudangkan tawoe gampông na, tapi bak rumoh ureuëng syik teuh hana tawoe, dosa. Karena membuat orang tua menderita perasaan. Beuka meuninggai keu teungku pih tajak bak kubu, nyan mi teukeudi mak tanyoe ka meuninggai, tanyoe tawoe gampông. U rumoh tok tawoe, bak jeurat geuh hana tajak. Nyan weueh geuh. Sebagaimana ureuëng syik geuh nyan weueh geuh, teuh udeb hana tasaweuek, até ka meuninggai geuh weueh geuh cit. Karena orang di alam barzah itu hidup. Man mi teukeudi gampông na tawoe, rumoh mak hana tawoe, rumoh yah teuh hana tawoe, hana tajingeuk, ék salah, salah besar. Meunyoe teumpat weueh até keu mak geutanyoe, tanyoe tawoe dari ibadat. Tawoe haji meuseu, meulingkeue ngon rumoh mak teuh, awai tawoe rumoh droe teuh, han tajingeuk ilée rumoh geuhnyan, alasan geutanyoe hék that. Hai, nyan haji droe gadôh beuh. Bék tapeuhi-peuhi droe Teungku Haji. Hana pat jok, hana pat idong nyang haji nyan. Meunyoe na neujak ukeue neucok Ka'bah, Ka'bah neupeuduek ikeue rumoh droeneuh. Ngat tatawaf ikeue rumoh droeneuh. Hana phon desya ngon mak teuh, ngon yah teuh. Maka woe syahram tuah. Bék peuteun-peuteun ide kan bahwa tatawoe biya geumpép-pép. Le that peue geutanyoe ka meunoe ka meudeh. Hai, meupép-pép ma ngon yah keu geutanyoe aneuk nyan phon desya teuh. Nyang susah tahan geupeugah sapeue. Nyan teugeumpép-pép kan taduek bupah, ka mak ka kudeungoe, ci peugah babeh. Geurapa teuh. Rab-rab, duroh ôk teuh, bah keudeh. Sabab kan nan tudub ilée hak mak bak geutanyoe ngon hak ayah, sapeue hana ata geutanyoe. Nyawöng-nyawöng ata ma ngon ata ayah teuh. Nyan hana ma hana ayah teuh meutanyoe ata lam donya. Na tapeugah rumoh, nyan rumoh nyan ka rumoh tanyoe, rumoh ma teuh. Doa gobnyan ka geuteurimong lé Allah. Até ban tameukawen baroe jih tapeugah, "Ya Allah, Tuhanku, neubi, ya Allah, ubagah na teumpat duek lôn ngon aman lôn ibadat keu Droeneuh." Até geuwoe-woe mak lôn keunoe ngon apai geuh, bék meusapat-sapat inoe rumoh gata cit. Tapeugah bak mak teuh, "Hai aneuk meutuwah, pakon mah hana kapakat-pakat lôn rumoh kah? Hai mak, bék ôk teumpat éh, meutateupat éh that. Neumeudoa mak bék kupeugah rumoh bék ôk." Geuklik geumoe ba-e geumeudoa lé ma teuh. Hana tathèe, tiba-tiba mudah raseuki ka lheueh rumoh. Tapike rumoh tanyoe nyan, kon, doa ma ngon yah ka geuteurimong bék ôk treuk. Tabloe Honda, dudoe ka ék tabloe moto, ka ék nyoe, ka ék jih. Nyan kon ata geutanyoe jipo, kon ata geutanyoe bang. Ata mak ngon yah teuh. Ngon beureukat doa ureuëng nyan keuh geutanyoe uroe nyoe mulia. Na ureuëng teumayang, nyoe biakan geumeudoa mudah raseuki, geumeudoa lé ma teuh upang phong meuninggai teuh sira tadong. Nyan kiban na payah tawoe lom, payah woe. Ya lakée meu'ah keulai. Pakon ma meunan imak tanyoe gak deuh-deuh tanyoe barangkaho hana gak beuet jeuet. Ha, keujeuet tanyoe tak beuet lé nyoe, baru takheun barangkaho ka aneuk tatinggai. Ha, karena kureueng ileumèe kadang, tapi peumahaman beugöt. Nyang ladôm ureuëng syik gobnyan kon gak kheun barangkaho. Ti galak droe nyang kheun-kheun keu aneuk keudroe geuh. Ha? Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, kiban huköm sidroe ureuëng nyang kana peurumoh? Hai peue kiban huköm, kana ju. Tapi até tanyong lé gob, ipeugah hana lom na peurumoh, ipu éh rhot taleuek meunyoe iniet rhot. Ha, thai ka meureumpok aneuk inong laén, meureumpok janda hana pat-pat, hana meuho-ho. Ha, janda hana pat rumoh, idroe bang ka lheueh meukawen. Pane na? Gohlom nyoe pih teungoh tamita peurumoh. Tho nyang tanyong nyang geupeugah hana peurumoh gohlom, padahai peurumoh geuh na, aneuk geuh na. Gadoh geupeuhi-peuhi droe geuh lajang. Ék rhot taleuek, meunyoe na geuniet keu taleuek rhot. Meunyoe hana geuniet, hana. Idroe bang na peurumoh na, hana. Jeuet geuniet, hana saboh treuk. Baru na saboh, meunyoe saboh na, saboh treuk hana. Tapi latée keudeh. Nyang geukheun kinayah. Kinayah taleuek. Ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lôn warga Cot Trieng ingin bertanya kepada Abiya bak malam nyoe. Nyoe, apabila seorang istri ingin mencari nafkah ke luar negeri, Bubuet manjeuet that. Dan meninggalkan suami dan anaknya yang masih kecil. Tapi suaminya melarang, istrinya tetap pergi. Tapi istri tetap nekat. Apakah sang istri akan durhaka terhadap suami? Durhaka. Bagaimana hukumnya itu, Abiya? Hai peue huköm durhaka? Jak teubiet bak rumoh lakoe hana idin, peue meulaya? Tateubiet nampak ini, nyoe tateubiet nampak putra na ni, nyoe inoe gampông nyoe. Nyoe putra dua bieng. Ha, nyoe pat tateubiet, nyoe pat Matang Kuli tateubiet, keudeh u Malaya, hana idin lakoe teuh. Bèk ilèe tajak u Matang Kuli, bèk ilèe taneuk jak keudeh u Malaya, u Lhoksukon desya. Teukeudi meujak maksiet, durhaka, pulom na tanggong jaweueb nyang laén. Man hana biaya lé udép peugi, kan hana, Teungku, han takui. Dum nyang ka geubri lé Allah. Ureueng inong nyang na lakoe, nyan gobnyan han jeuet teurimong jikeuet. Droeneuh mantong na lakoe, tapi udép teuh morat-marit, deuk-deuk troe tapeugah. Ék jeuet tateurimong jikeuet, han jeuet. Ureueng inong nyang na lakoe geukira kaya. Putra kaya mubreuh tai rumoh, kaya ngon lakoe, gob lakoe tan lé. Peue-peue lakoe, lakoe beu-o, adak beu-o pih lakoe. Na pike ureueng na pat bloe lakoe. Nyan meunan peuraturan, ureueng mantong na lakoe nyan han jeuet jak cok jikeuet. Keucuali memang bri that mahjat nyan payah peugöt peusetujuan lé, payah geuteupeue lé ureueng baru jeuet cok. Nyan ban kaya tanyoe ureueng inong. Ha. Kaya tanyoe na lakoe. Nyang ka jeuet nyang ka janda-janda bèk trép-trép that kok hi ureueng gasien. Ha, inta ju barang-barang keupat, ha, nyang peunteng beuhi. Ha? Ha, hai meunyoe teukeudi hana tamita, hana peue-peue cit. Meunyoe teukeudi lakoe nyang kana, lakoe barô nyoe leubeh bak batée nyang kana, hana peue taduek sidroe taju mantong. Ha, keupeue teuma na lakoe lagèe tan. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Selama ini daerah kita selalu mengalami musibah banjir, longsor, gempa, angin puting beliung, dan lain-lain. Peue keuh keujadian musibah nyoe na hubungan deungon peurangui geutanyoe manusia? Nah, man kiban cara Abiya musibah nyan bèk trok lé, taubat. Saidina Ali neupeugah, "Ma nuzila bala illa bi zambin, wala rufi'al bala illa bi taubatin." Hana geubi bala barangkapeue bala lé Allah Taala nyang jeuet keu seungsara manusia keucuali desya le that. Meunyoe peureulèe bala nyoe beugadôh, maka taubat. Ubat bala taubat. Kon jak peugöt bedeng nyoe bedeng jih. Banjir di teungoh ie lam krueng, peue reuncana peumiyueb gampông. Jak peumanyang krueng. Hana lheueh keu geutanyoe Teungku, nyan até banjir jameun na. Óh watèe ie masa Nabi Nuh na teuingat neuh. Ie langét itreun u miyueb, ie lam tanoh iteubiet u luwa, ho tanoh jak. Neupeugah lé Allah Taala, "Hai tanoh, ie nyang na lam pruet kah, ci ulèe siat. Hai langét, ubena ie nyang ka kupeuék bak kah, nyang ka kukeubah ci peutreun siat." Ngop donya. Yub ateueh iteubiet ie. Kiban cara barô gadôh, geuheuntikan lé Allah. Kiban cara barô berhenti, kheun Saidina Ali, taubat. Saidina Umar barô jih até geumpa, nyang geuhôi masyarakat bandum, geuhôi ureueng-ureueng nyang tinggai sajan Saidina Umar, geudhôt keu-keu. Geupeusapat ureueng mandum nyan até geumpa. Mirah muka Saidina Umar, geutunyok ureueng mandum. Nyoe meunyoe teukeudi geumpa sigoe treuk inoe lam nanggroe nyoe, kucok nanggroe-nanggroe, kujok ka bak kah, lôn kuteubiet lam nanggroe nyoe. Begitu cepat Allah Taala memberi gempa kepada kita. Dosa apa yang telah engkau lakukan? Hai syedara meutuwah, desya peue nyang ka neupeubuet sehingga bumoe han teurimong lé? Allah Taala geurintak bumoe gara-gara desya. Sigoe treuk na desya i nanggroe nyoe, kacok nanggroe ka bak kah, lôn kuteubiet lam nanggroe nyoe. Saya tidak siap tinggal bersama para pendosa. Nyan kheun Saidina Umar. Berarti meudaleh ngon desya, Teungku. Lam Quran na si ayat. Kiban, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Anco laôt ngon darat, meukarat udép tanyoe manusia karena salah buet geutanyoe deungon Allah. Allah hana geuakui buet geutanyoe karena tapeubuet salah duek. Maka cara peugadôh jih taubat. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Harta dan anak itu amanah. Sejauh manakah tanggung jawab terhadap anak dan harta? Jangan sampai anak dan harta membawa kita ke neraka. Ét na amanah, hana dong peugah, kok jiôh that amanah nyan. Cok aneuk, cok harta, nyan amanah Allah. Allah geukeubah aneuk ngon harta bak geutanyoe. Harta ngon aneuk fitnah. Salah-salah musibah, jeuet keu musoh. Maka jagalah anak itu jangan sampai memusuhi kita, jagalah harta geutanyoe, bék sampai lé geutanyoe rhot dalam nuraka. Kiban cara man tajaga amanah nyan beusesuai deungon peurintah Allah, nyan barô seulamat. Man ét na tausaha ngat seulamat, meunyoe harta beuna ileumé bak tapeutimang, meunyoe aneuk bi ileumé agama supaya seulamat dia dunia dan akhirat, bi ileumé beusép. Selanjutnya, assalamualaikum Abiya, lôn neuk tanyong, óh na bataih fardhu ain meununtut ilmu tauhid dan ilmu tasawuf? Sampai gadôh syirik meunyoe ileumé tauhid. Meunyoe ileumé tasawuf, ét na bataih, sampai trok keuyakinan dalam até tanyoe, donya nyoe hana harga sama sekali. Jiôh that gob payah tamita, jiôh memang. Meukiban cara tamita ngon bagah muphom, insya Allah Taala meunyoe tamita geumuphom lé Allah. Sabab teugeilham lé Allah Taala pemahaman begitu cepat. Meunyoe teukeudi Allah Taala gohlom geuilham, nyan kon hana sayang lé Allah. Kadang-kadang keudeh geutanyoe han trok watée lom. Peue hana trok watée, han sép syarat untuk mendapatkan keyakinan itu. Ha, nyang meurunoe payah meurunoe sabe. Étna batah sampai muphom. Meunyoe teukeudi lôn keuneuk peugah étnoe batah, idroen gohlom trok keunan. Kadang-kadang lôn peugah ilôn étnan, na ateueh nyan lom. Maka yang bisa untuk mengatakan cukup, bukan kita yang mengatakan. Gurée teumpat geutanyoe beuet. Meunyoe inoe nyang kheun sép Abu. Nyoe droen ka jeuet gantoe kitab. Ka jeuet payah teh, payah meuulang, payah tanyong, étna ka. Meunyoe mantong ragu-ragu di ateueh keuputosan Allah, nyan gohlom meutauhid keunoe. Mantong geutanyoe taroh tapeugah keu gob, tabrok akai, takeuéh inoe lam donya nyoe, nyan geutanyoe gohlom meutasawuf teuh. Meunan. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Peue sabab bui ngon asèe ka sampai hareuem? Gawa ko? Peue masalah ngon bui ngon asèe? Pakon Allah Taala geupeuhareuem bui ngon asèe? Karena ka geupeuhaleue leumo. Peuhaleue keubeue, kon nyan Nabi, nyoe bibi kutanyong, pakon bui ngon asèe nyan hareuem? Meunyoe nyan tatanyong, sampai na meutuléh, "Ma fa'ala ba'udatan." Ma fa'ala ba'udatan. Wa ma fauqaha. Putra urusan Tuhan kah Muhammad gak peugöt jamok. Putra nahi, putra na hayeue jamok nyan. Sapeue tan faedah. Até kab gatai teuh, até tapoh iplueng. Meulanya tok jamok nyan, putra na faedah Allah Taala Tuhan kah geupeugöt jamok. Berarti Tuhan droe keuh nyan gak peugöt nyang kon-kon. Kon ku. Allah Taala cuman menampakkan Allah punya kudrah, punya iradah. Nyan untuk keu geutanyoe ureuëng beriman. Tetapi hikmah daripada peuna jamok, hayeue ku. Allah Taala geudipeuleumah kudrah badi. Cukup bangai kafé nyang jak tanyong peue faedah Allah Taala geupeugöt jamok. Uroe nyoe baru terjawab. Artinya lawét-lawét nyoe. Karena na dalam Al-Quran kafé hireuen ni. Trok bak masalah jamok na lam Quran. Idrop jamok saboh meupeutamong dalam lab meujilhoh treuk. Rupanya hai cupo jamok nyan hayeue jih ngon geutanyoe. Pat hayeue jih biang geutanyoe, hayeue jamok. Aneuk mata jih kan sineuk, rupa jih kan dua neuk. Bola mata jamok, ha, ék bileueng, até dipeurayeuk ngon mikroskop, ha, i-zoom nyang besar, maka tetepuhan titik-titik nyang deuh keu bola mata meulimpah jai. Nyang keujeuet jamok, jeuet ipe lam seupôt, hana pernah laga kambing. Pajan na itamong lam koran, rombongan jamok beuklam mupok bak timbang peuet. Malam ke? Lam seupôt deuh ingieng meutuwah nyan. Nyan inan hayeue jamok ngon geutanyoe. Nyan jamok, ui, po teuka trok bak bintéh sam. Tam tangieng itan jamok pok tameh. Nyan unik. Oh, lian jamok ha maté barang gahong. Rupanya jamok na jantong pinjaman jih. Kan saboh jantong jih, dua. Bahkan lhèe. Sabé jamok gajah ngon jamok ureueng, sabé. Jamok nyan nyang kab tanyoe, jamok nyan nyang kab gajah. Gajah bèk ilèe tapeugah tatak ngon sikin, tatôb ngon sikin, ngon lumbeng tatôb, gohlom teuntèe busot i gajah meutuwah nyan. Meulimpah tubai kulét gajah. Peue lom kulét bui. Makhluk nyang na darah di dalam nyan cai. Ijih hana ikab, hana ikab makhluk laén. Ipeuduek babah, busot keudroe. Karena bak jih nyan na bakteri nyang geubri lé Allah. Peue lom bui. Pakon geupeugah bui ngat taturi, pakon geupeuhareuem ngat na dali. Meunyoe seucara ilmiah, bui nyan membunuh. Pakon geupeuhareuem pajoh bui? Ureueng pajoh bui nyan brôk akai. Bui hana ituri syara-syara jih. Meunyoe bui ituri syara, kon bui. Nyang kayue ladôm ureueng kana keu agèe bui kah. Agèe akai bui ka peugah. Kiban agèe akai bui, bui icok aneuk pisang ka ipajoh, ileu-leu. Imamoh-mamoh ka iuet itiek inan, hai pajoh ata laén. Meunyo ka meunan akai kan bui. Ladôm ureuëng teuh beungéh hana meuho tajak, hana meuho, hana meupeue-peue kana gak tek-tek aneuk pisang gob. Nyang ka ilhab bui. Ataupun ka aneuk pisang gob, aneuk pisang droe geutige geuh. Bui, meunyo teukeudi kali teh leb, na icok tikoh dua boh, saboh tikoh ibi ruti, nyan keujadian leb. Di luwa nanggroe, di Amerika, na ibeutamong bak Google, rupanya bui ngon asèe nyoe membunuh. Icok tikoh, ibi asoe bui, ibi asoe asèe. Saboh tikoh treuk, ibi ruti. Sama-sama raya, ka ipeumpeuen ngon gét droe, deudai peusapat treuk dua, tikoh pajoh bui, hai theun deuk ipajoh ngon. Tikoh pajoh ruti, hai pajoh ngon. Rupanya dia itu parah. Nyan selain daripada bakteri yang tiep ka geularang, teuntèe saja na hikmah. Nah, bahkan lam Quran ka lheueh geupeutrang ata nyan hanjeuet. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Salawat dalam salat, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Apakah Allah, meunyoe pancuri sawit, ka laén dong. Meunyoe pancuri sawit, tapi aneuk na bak dayah, kiban huköm Abiya? Nyan yah na keunoe ilôn. Na ureuëng geucue sawit, aneuk geuamé u dayah, geucue sawit gob geukirém péng keu aneuk, peuki. Pancuri teutap pancuri. Raseuki geubri keu aneuk, aneuk hana jiteupeue, teutapi nyan bahaya keupada até aneuk. Meupeukon roh geujak cue sawit gob nyan aneuk geujak u dayah, hai bang, pancuri nyan nyang ka geucue-cue, pakon geucue kareuna han tabi. Ci peugah puman, nyoe nyang lôn geucue. Ya kan? Meunyoe teukeudi tanyoe han tapeumeu'ah, nyan desya tanyoe ngon Allah. Nyoe keuh nyoe nyang tapeugah tayue, tayue bantu ureuëng gasien, tayue bantu ureuëng nyang hana sapeue na bèk geucue-cue. Cue geucok, geucok geukirém keu aneuk u dayah. Nyang keuneuk peugah putra, nyak lôn mantong cue-cue kah kak beuet jubé jeuet keu pancuri lagèe lôn. Masa Saidina Umar na pancuri lam gampông, geulapor lé ureuëng po harta bak Saidina Umar, "Hai khalifah, beuklam na ureuëng cue-cue rumoh lôn." Na katuri pancuri nyan, kuturi. Ci mé keunoe. Jak droe treuk mé keunan. Geutanyong, "Na cue-cue i rumoh ibu pulan?" "Na, khalifah." Geumeungaku geuh. "Keupeue neucue-cue?" "Lôn cue sit." "Berarti droe payah koh jaroe." "Hana peue-peue khalifah, jaroe toh neukoh." Digé keu Saidina Umar geupike pulok-lok nyan. Kapike han kujeuet koh, kareuna kuteupeue neujeuet ka jeuet kuyue koh. Pakon ka hana kabantu droe, pakon hana kabela droe, pakon até kulakée koh jaroe kayue. Meunoe khalifah, lôn ureuëng salah. Meunyoe kukoh keudroe, koh hana sie, hana amphon desya, meunyoe neukoh lé droe, nyan berarti ka neumé huköm. Ka neupeujak di ateueh huköm lôn geupeuamphon desya lé Allah. Geungieng lé Saidina Umar, "Oh, nyoe pancuri malem nyoe." Boh ka, pakon kacue? Pakon ka lakée, mantong keupeue kacue? Ka lheueh kulakée khalifah han ibi. Lhée uroe ka aneuk lôn deuek i rumoh, jih nyang na harta lam gampông. Ka lheueh kulakée, lôn jak peurumoh kujak, ureuëng laén kukirém, han ibi peugah na. Keu lôn kuteupeue nam kucue treuk. Dan teungoh tikaya ku kubayeue ata jih. Nyoe lagée kapeugah nyan, nyoe, beutôi, beutôi, bit, bit. Meugak hôi tu ureuëng kaya. Nyoe harta droe keu gadôh, nyoe ureuëng ceumeucue, nyoe. Pakai cu, jih meunakai keu ureuëng kaya. Mai peugah na kalakée, na ilakée goh han kabi. Beutôi peue hana, na ilakée hana kajok. Beutôi khalifah, na ilakée. Ma peugah hana kajok. Meunoe khalifah, meunyoe kujok hana ngon ibayeue. Oh, na, ngon kajak icu. Nyoe kupeugah bak kah, ganti nang mah. Nyoe droe keuh nyang na harta. Droe keuh nyang ceumeucue, uroe nyoe kupeumeu'ah ilôn. Gandom nyang kah cue kubayeue ilôn uroe nyoe. Nyoe bèk kaceumeucue lé. Dan nyang peureulèe kupeuingat bak droe keuh nyang kaya, sigoe treuk kuteupeue gampông kah na pancuri, nyan kon jaroe kukoh, takue kah kutet-tet. Na kadeungoe? Meunyoe na kudeungoe lam gampông nyoe na pancuri lom, nyan kah kuseutôt kupoh keuh. Kukoh takue geupeugah Saidina Umar. Meunyoe pancuri kukoh jaroe, tapi meunyoe na pancuri gampông kah, kah meudaleh. Gèt khalifah. Mulai singoh beungoh jeuet bagi gandom. Geupeugah nyang hana gandom jak keunoe rumoh lôn. Hai geupike koh takue treuk. Teukeudi meunyoe lam nanggroe teudong lagèe peuraturan Saidina Umar, meusaboh hana pancuri. Tanyoe nyang na harta, nyang na pineung, nyang na punda, nyang na sawét, meunyo ka taturi gobnyan ureuëng cue sawét peugah ju, "Bang, bék neucue. Meunyo neucok nyan desya neuh." Kon hai droe kupeureulée péng, ka malée lagée nyan. Bék tapeumalée lam kawan ramé, tahôi beumeuklé. Idroen padum peureulée péng ilée. Ka ilôn na aneuk miet i dayah dua boh peureulée péng meu 200 ribée lam sibuleuen, hana ngon kubloe breueh. Breueh sagai lôn kirém eungkôt tika hana, tapi item duek i dayah. Meunoe bang, meunoe mantong. Nyan sawét nyan limong ba, nyan neukoh ju droeneuh. Nyan bak sagoe nyan, neukoh ju droeneuh meulimong ba, nyan tieb buleuen tron sawét nyan ju neukoh neujok péng keu aneuk miet i dayah. Insya Allah, sawét beureukat, tanyoe meurumpok raseuki, ureuëng laén jirumpok beuet. Ék na mantong ureuëng lam gampông nyang lagée nyoe akai, ka jareueng. Nyoe keuh nyoe nyang seudeh teuh. Seumoga bék na lé ureuëng brok akai lam gampông. Tanyoe nyang kaya-kaya na sawét 200 ba, man limong ba, 10 ba tameuseudeukah keu ureuëng gasien. Tapeugah ju bak ureuëng gasien, "Kon Abiya, kon ureuëng gasien, si ureuëng beu-o dum." Nyan ka jeuet brat that beu-o. Até ka brat beu-o, kon ka brat gasien. Pakon teuma geuh nyang beu-o, geuh nyang ka meunan geupeugah lé Allah, nyang geupeubeu-o geuh nyan lé Allah Taala ngon apa tameuseudeukah keu tanyoe nam ho? Nyang deuh cit beu-o gob, kriet tanyoe na deuh. Ikei nyan han glak ko teuku deungoe tanyoe. Nyang deuh salah gob tok, salah droe tan. Bék lah meunan-meunan akai. Abiya neutulông jelaskan siat perbedaan makhluk ngon hamba Allah. Makhluk dumpeue. Hamba manusia nyang na ibadat. Allah nyang na geukheun hamba keu ureuëng nyang beriman. "Ya ibadiyalladzina amanu," nyan hamba, wahai hamba nyang beriman. Hai hamba lôn nyang beriman. Watée geukheun hamba, manusia nyang na akai, nyang na iman, nyang na ibadat, nyan hamba. Meunyoe na manusia hana iman, hana ibadat, hana geuhôi hamba lé Allah. "Ya ayyuhan nas," geuhôi. Hai manusia, kon hamba geuhôi. Berarti teuh geukheun manusia untuk beda mantong ngon binatang. Tapi, óh watée ka brat that masalah, neukheun lé Allah Taala, "Anta kal bahaim, ulaika kal bahaim." Manusia nyang hana udeb iman, hana udeb pikeran keu agama, lagée binatang nyang ka geupeutreun glah lé Allah. Pat beda manusia dengan, pat beda makhluk ngon hamba? Beda. Makhluk ciptaan Allah, hamba makhluk khusus nyang hamba, nyang makhluk khusus nyan geutem ibadat kepada Allah, hana geupeubuet maksiat, nyan geukheun deungon hamba. Teungoh that, wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli.